C'est le premier-agi. Les personnes autorisées à participer dans le live, c'est bon. Allez. Azul fell-akent, azul fell-awen. Ssarameɣ di lehna talwit, comme d'habitude, i tettilim, i tettidirem, ama di tmurt, ama berra tmurt. On est toujours là, on est toujours debout. Awexxer ar deffir ulac, comme on dit. Alors, si leɛḍil ad d-kecmen waṭas yid-wen, ad d-nsel une chanson comme d'habitude. La chanson i ḥemmleɣ, c'est ma chanson préférée parmi toutes mes chansons. C'est une chanson que j'ai chantée en 2015. Attan di lxaṭer-nwen, tajmilt i Yiqbayliyen, i Teqbayliyin, Imaziɣen anda ma llan. Akken a tagmat. Soyons en force. Vive nekni, vive nekni. Ur netteffer ara. Akka, ini, amek i s-yeqqar uqbayli n zik? Ini-as akka neɣ ad teǧǧ arraw-is. Akka neɣ ad teǧǧ arraw-is. Nours, Nours. Salut, mon ami. Azul fell-ak. Nour, Lina. Azul fell-am. Ḥusin Solo. Azul a gma. Alili. Azul ya ḥbib. Azul akk fell-awen. Ay ul-iw amcum. Ay ul-iw amek ara k-xedmeɣ? Lehlak-ik izdeɣ lesnin, lemmer k-zmireɣ ad k-nɣeɣ. Ay ul-iw yesḥissif. Voilà, zéro-agi. Bon, tecbeḥ fell-i la coupe-agi, neɣ ala, acu tenna? 20 ans de moins. Neɣ 20 ans de plus, aya. Aya nxedm kan i sondage. Ah, wagi yebda-d, ha-t-a uqjun-nsen. Va te faire foutre. Ay, mamma, ay, mamma, acu txedmeḍ? Wagi isem-is Saɛid Ayt Ɛebdellah. Ey, ruḥ ad tekkseḍ ɣef iman-ik. Teqwa tizit deg unebdu-agi, ruḥ ad tekkseḍ tizit axir-ak. Aya, iga. Ilaq. Ur ẓran ara belli ad taḍsa fell-asen. Nekni nesbeɛ tiyita n bɛid. Nekk leɛbeɣ di Lbarṣa neɣ di Real Madrid. Ur leɛbeɣ ara deg les petits oiseaux. Kemm a wteɣ, taqerrust-iw tettawi-d. Grâce à vous, ur tettuɣ ara lxir-nwen. Weḥd-i xedmeɣ deg-sen afernas, parce que s tidet kan. Twalam-iyi-d nekk ḥeqreḍ-iyi. Il est possible d'hadreɣ ɣef la vie privée n yiwen? La vie privée, c'est la vie privée. J'ai des photos, j'ai qessam. Meɛna, hedreɣ-d ɣef la maîtresse n Ferḥat, pourquoi d-hedreɣ fell-as? Il y a longtemps, asmi teḥbes, tefhem iman-is, ǧǧiɣ-tt tranquille. Ayɣer i d-hedreɣ fell-as? Parce que c'est pas une simple maîtresse. C'est la gérante, c'est la présidente du mouvement. Sinon, jamais. Sɛiɣ les photos ɛeryan de certains militants. Ad t-id-sneɛteɣ, ad tt-nneqleb. Mais ala, ur ilaq ara, tennam kunwi. Ttqadareɣ-ken. Nekkni ulac wa ǧǧiɣ ad yesseglaf di la page-iw. Ayɣer ur d-ssaliɣ ara lɣaci? Aya ixeṣṣen d iḍelli twalam ay atma d lqemṛa n ddin. A Ferḥat, ceggeɛ ton intellectuel. Ad d-yali ad yehder. Mais mačči ad d-ssaliɣ iqjan am igaden-nni. Ay atmaten, a wen-ttṣeyyiḥen zdat-i, qebbleɣ ara. Ayen ur qebbleɣ ara, ayen ur qebbleɣ ara iman-iw, ur t-qebbleɣ ara, parce que nekk d kunwi, kunwi d nekk. Ayen ur qebbleɣ ara iman-iw, ur t-qebbleɣ ara. Ẓriɣ belli mačči 10, mačči 100, mačči 200 i yi-d-yennan, Amiṛuc, ma txedmeḍ live, nettnejmaɛ deg uṣalun, nettwali-t en famille. Amek ara qebleɣ nekkini ad d-yali win yesɛan tazulixt deg uqemmuc-is ḥaca kra? Ur qebbleɣ ara wigad-agi sɛan les pages-nsen. Iḍelli tebɛeɣ yiwen n live, sɛiɣ lweqt. Ayen ḍsiɣ ay atmaten. Nnejmaɛen-d akk ar dinna les terroristes-agi n Ferḥat. Ils maîtrisent bien la page-nni, yeɛni, la page-nsen. Yuli-yasen-d yiwen ay atmaten, d aselfawi. Ẓriɣ, yessexnunes-iten yiwen usexnunes. Ayen ḍsiɣ, alma i d-ɣlin imeṭṭawen si teḍsa. Yiwen i t-id-yini. Wigad-agi ad qablen tura, politiquement parlant, ad qablen toute l'Algérie. On rigole pas avec Dda Lmulud Mɛemmri, yeǧǧa-d yiwen n wawal ay atmaten. Yeǧǧa-d yiwen n wawal, yelha mliḥ. Yenna-yas, une erreur scientifique peut tuer des personnes, mais une erreur culturelle peut tuer des générations. Et c'est ce qui se passe, d ayen ara tettidir tmurt n Leqbayel tura. On est en train de mourir à petit feu. On est en train de mourir à petit feu. On est en train de devenir la honte de l'Algérie. Est-ce que tqeblem annect-a a Leqbayel? Ruḥet di leɛnaya n Rebbi, ruḥet ad twalim les pages n werbaɛ-agi, nekk mi ten-kkateɣ. Au contraire, lukan sɛin kan ciṭṭaḥ di la cervelle, ad faqen belli bɣiɣ ad ten-rreɣ s abrid. Taqbaylit ur tuklal ara akk annect-a, lewsex-agi. Cette saleté, la Kabylie ur tt-tuklal ara. La Kabylie tuklal amennuɣ n tektiwin. La Kabylie tuklal amennuɣ n tegmat. Mačči ala kečč i yellan. Iḍelli feḍḥeɣ-awen-d adossier-ines. Ad ddmeḍ le dernier des militants de ce mouvement, ad ak-yeqqar, anwa i ixedmen am Ferḥat? Aw, ulac win ur nexdim ara am Ferḥat. Les preuves sont là. Ur d-heddreɣ ara seg uqerru. Ccix, yeskiddeb-asen i lɣaci 12 tikkal lḥebs. Ifḍeḥ-it-id Rebbi, werraɣ-awen-d iḍelli les vidéos. Atan sur le live n yiḍelli, mazal ad wen-d-sneɛteɣ. Parce que leɛca, dès que fukeɣ live yeṭṭerḍeq, aṭas i d-iceggɛen les messages, ad ak-qqaren a Ɛmiruc, teskiddibeḍ, fkan-aɣ-d la preuve ɣef wayen i d-avansiḍ iḍelli. Mais nekkini, iḍelli ur d-sneɛteɣ ara la preuve exprès, bac ad ẓreɣ les réactions. Et alors ass-agi, gar tfamilt, ad teẓrem la date melmi yettwaḥbes, ad teẓrem melmi d-yeffeɣ, acḥal i d-ixdem n lḥebs. Ma d argaz i yella, neɣ i tellam, akk s les makistes, fket-aneɣ-d une preuve contradictoire. C'est simple, aql-aɣ ad nettnaɣ s tektiwin neɣ ala? Fket-aneɣ-d une preuve contradictoire. Mi tagi n 12 tikkal lḥebs ad tt-kkseɣ seg uqerray n Leqbayel. Axaṭer llan yergazen i d-yewten 12 n sna n lḥebs ur ttwanebdaren ara. Yerra-yasen tili, ala netta, la ilaha illallah, Ferḥat Rasulullah. Rebbi stexfir. Akka i bɣan nutni ad t-rren. Ad tixret-aneɣ akkin. Llan yergazen i iɛettben. Uklalen ass-agi tijmilin. Uklalen ad d-nadder ismawen-nsen. C'est beau, c'est magnifique. Ass-agi kulci iɣum. Yeqqim-d ala Lwennas, yerra-yas tili. Yerra, wellah ar ad zwireɣ sya. Aḥeqq Rebbi. J'ai reçu un truc, une publication. Iceggeɛ-itt-id yiwen n weḥbib-iw, ad s-iniɣ tajmilt-ik d tabaḥant, d tameqqrant. Les plus influenceurs au monde, sur toute la planète, mačči di l'Afrique. Avec les grands messieurs, mais parmi toutes ces personnalités, anwa i d-yeddan si l'Afrique, à votre avis? Kay cḥal i ferḥeɣ mi twalaɣ la publication officielle et mondiale, hein. Les plus influenceurs, les hommes qui ont marqué le siècle. Wigad i yuran isem-nsen deg umezruy éternel. Wallah, ad awen-tt-id-sneɛteɣ parce que teɛǧeb-iyi. Je vais la partager avec vous. Mais après, ad awen-tt-id-partagiɣ à part, wigi yebɣan ad ḥewsen, ad walin tidet. Rǧaw kan. Rǧaw, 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 rǧaw. Yeqqar-awen-d akked Ɛmiruc iḥekku-tt lxebz i lbuyun. Atah yizem-nneɣ, ah, walit-tt-id kan, walit-tt-id kan. Ferḥat ulac-ik dagi. Oh, yella Ferḥat akk l'Afrique. Yella Ferḥat, yella Mandela. Uca yella? Teḥbes din. Tura ma tesleḍ i les maquettes ad k-qqaren Ferḥat akked Mandela kif kif, ad ken-yehdu Rebbi. Ad ken-yehdu Rebbi, ay atmaten. Setḥit ciṭuḥ i lɛar. Aql-aken tewtem la Kabylie, tewtem-tt là. Il peut plus se relever. Un grand homme qui se considère comme Mandela, il se rabaisse à s'attaquer à ses frères, à détruire la mémoire de ses frères. D acu? Am Mandela ad d-yasen, ad d-iceggeɛ ses militants, ad teddzen aẓekka Lwennas, ad s-qqaren ass-a azekka Ferḥat yella, yella. Ad wen-d-rnuɣ une autre. Rnuɣ une autre. Ad nnecraḥ ass-agi ciṭuḥ, je suis en forme. Ruḥen, ḥkiɣ-tt-id déjà, mais ahat tɛedda, ilaq ad s-d-ɛawdeɣ. Tecbeḥ ma ɛawdeɣ-as-d, parce que tesɛa sser. Tesɛa sser, tesɛa lmeɛna. En 2017, ruḥen xedmen un concert, netta akked Yidir, paix à son âme, di Canada. Et concert, débat. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Ferhat, il a fait sa conférence, il faut que Ferhat, yuli-d Yidir ad iɣenni dans une grande salle du Canada. Qu'est-ce qui s'est passé? Ferhat, il a chargé ses militants. Nniɣ-awen seg wasmi d-yekker ttixnan-as. Il a chargé ses militants, yenna-yas ma d-yali Yidir ad iɣenni, il faut le déstabiliser. Amek? Yuli-d Yidir s tgiṭart-is, d abaḥan, aqcic-nneɣ, dommage, iruḥ-aneɣ, t'es encore jeune, teḥwaǧ-it la Kabylie s tawant. Xdem akkagi, tak, tak, arpège, tqeɛɛed akk iman-is akken ad yebdu leɣna. Wigad-nni chargé Monsieur Ferhat qqimen ar zdat-nni, serrḥen-as. Ass-a, azekka, Ferhat yella, yella. Wa déstabilisé-t meskin. Yeṣber, yerǧa ad ssusmen, yerǧa ad ssusmen. Muqlet kan la réponse des sages. Une réponse am tagi tzemreḍ ad taruḍ fell-as un livre. Ḥeqq Rebbi, atmaten, ar taruḍ un livre. D lbumba wen-d-ḍeggreɣ tura. Yerǧa ad setḥin, yerǧa, ass-a, azekka, Ferhat yella, yella, ass-a, azekka, Ferhat yella, yella. Ixebbek akkagi tgiṭart-nni, yeḥbes. Yeǧǧa-ten almi d-fukken awal-agi. Ass-a, azekka, Ferhat yella, yella. Yenna-yasen, isel azekka. Fehmet-tt mliḥ awal-agi. Yenna-yasen, isel azekka. Ass-a, azekka. Atan yiweḍ-d sel azekka-nni. Paix à son âme. Le savant de la Kabylie. Tban s rregmat almi yemmut. Muqel nekkin. Ad d-regmen ad ttaḍsaɣ. Rgem ɣef yiman-ik. Rregmet d awal kan. Isusfan d aman kan. Mais argaz-iw la d-répondre sur mes propos. Aql-aken ttṛaǧuɣ, répondez. Init-d ayen i d-iqqar Ɛmiruc d lekdeb. Impossible. Ça fait 3 ans yagi wen-xeddmeɣ les lives, argaz deg-wen. Les ministres, les ministres n MAK, ad ak-qqaren Ɛmiruc, baba-s yemmut en 63, netta ilul, arǧu kan, netta ilul en 65. De traiter ma mère deg uzekka, wigad-agi d les cadres, les cadres de toilette, ḥaca-twen, ah? Oui, les porte-parole. D imeslayen wigad, axi diri-yi, aql-i ḍelmeɣ. Tu vas traiter un révolutionnaire de cette manière et tu te prends pour un Kabyle keččini? Turew-d yemma-k argaz d aqbayli keččini? Lɛib, lɛib akk lecɣal-agi. Yerra je vous annonce une nouvelle. Ad qqareɣ une nouvelle. C'est pas une nouvelle, c'est le jour le plus triste de ma vie. Tura, dans quelques heures, ad nekcem di le 17 juillet. À 7 secondes, le 16 juillet 64, lawan-agi facu mmi-s Mmi-s n yizem-nni yemmuten a wen-d-ihedder, baba était en plein accrochage. D rrṣaṣ ay ixebbḍen lawan-agi. Yewweḍ leɛfu Rebbi nɣan-t, le 17 juillet. La nuit du 17 juillet t-nɣan. Yemmut. Iruḥ, c'est une victime de certains manipulateurs. Azekka ara wen-d-xedmeɣ une bombe ɣef ccɣel-agi, ur d-heddreɣ ara, paix à son âme, mais yeǧǧa-d argaz. Regmet-d baba-ken akken tebɣam, mi ad ken-d-iterwiɣ politiquement. Wellah ur d-rgimeɣ imawlan-nwen. Le seul ya ddin Ṛebb. Asmi d-regmen baba-s n Ferḥat-agi, les journalistes algériens, kra n waɛraben, les racistes, l'opération Zéro Kabyle, asmi d-regmen baba-s, aucun imbécile de ces militants, neɣ de ces ministres, qu'il a eu le courage de répondre, même pas lui. Un lâche comme lui, il n'y en a pas deux. Un lâche de la Kabylie, comme Ferhat Mehenni, il n'y en a pas deux. Regmen-ak-d baba-k, tu réponds pas. Nekkini acḥal aya, 3 snin ayagi regmen-d yemma, ur d-neṭqeɣ ara. Atan ur d-ǧǧin ara argaz, ǧǧan-d une merde. Wellah, lukan ad mmteɣ ɣef imawlan-iw, ar je vais vous combattre jusqu'à la dernière goutte de mon sang. A les makistes akken ma tellam, a les terroristes, c'est confirmé qui vous êtes réellement. Ur tesɛim ara lɛar. Ur tesɛim la ddin, la nnif, la lḥerma, la taqbaylit. Si Ferḥat alamma d la dernière merde du MAK. Yemma meskint, yeǧǧlen à 17 ans, yettewten s leklac, en plein visage, rxis, mmi-s uḥerki, am kunwi ad tt-id-yergem, d arraw n lḥerki akken ma tellam. D arraw akk n Fransa, lukan tesɛim ciṭṭaḥ n tirrugza n teqbaylit. Ur tettruḥum ara ni ar Lisraɛil, ni ar Lmerruk. Ad d-tawim Lmerruk ad yewwet l'Algérie. Awer d awen-taweḍ, bella Rebbi, lukan ad talim ar igenni. Llan yergazen di Lezzayer. Et vive l'Algérie. خاوتي جزائريين، سمحوا لي لما نهضرش بالقبايلية، بالعربية. Je sais que je reçois beaucoup de commentaires, vous inquiétez pas. Cette semaine, راح نشوفوا العجب. كاع واش راني نقول بالقبايلية. ما نخبيش عليكم، ça fait un moment que je travaille sur ce projet. L'heure est arrivée. حبيت تكونوا كاع معنا. Il y a une pétition. Il y a une pétition qui se prépare. Il y a tout un travail qui se prépare avec des preuves, d'accord, pour tous les Algériens, qu'on doit éradiquer le mouvement MAK et Rachad en Algérie. Vive l'Algérie unie, vive tous les Algériens. J'espère que vous allez la signer tous, cette pétition. Je vais la déposer aux instances internationales, à l'ONU, avec 4-5 millions d'Algériens qui vont la signer. Parce qu'aux instances internationales, ils vont se rendre compte, on va déposer des preuves, tout ce qui s'ensuit avec, que c'est confirmé ce qu'il a dit le pouvoir algérien. C'est confirmé. Après, نحاربوهم لهيه. هنا ما بقى حتى واحد. هنا على بالي. On les a balayés. C'est terminé. Vive le peuple algérien. Vive l'union nationale. Vive le drapeau algérien. Moi, j'étais contre, يا رباه. Moi, j'étais contre à l'époque de Bouteflika, à l'époque de Boumediene, à l'époque de Chadli. Mais aujourd'hui, j'ai compris. Il y a des hommes qui veulent ce pays. Il va se relever grâce à ces hommes, à ces femmes. راكم فاهمين واش حبيت نقول؟ Voilà, c'est ça le plus important pour moi, c'est ça l'essentiel. Voilà, c'est un message. Vous inquiétez pas. À partir de cette semaine, il va y avoir des lives, il va y avoir des grands journalistes, des grands intellectuels qui vont faire des appels, des appels qui pèsent vraiment très lourd pour sauver notre Algérie et surtout notre Kabylie qui est visée par ces renards de la mettre dans le chaos. Alors, on va pas se laisser faire. La main dans la main, on va pas se laisser faire. C'est un mouvement de merde. Ah, ḥerki, eh. Iban anwa i d aḥerki. Ma d kemmini ay yettmenṭaren di Fransa, neɣ d nekk i d-ikecmen ar tmurt. Ma d argaz i telliḍ, viens ici. Arwaḥ ar da, ya ttnaɣeḍ akked-i dagi, ya nennaɣ nekk akked-k. Aya nnaɣ. Aya ad d-neffeɣ. Yax nekkini teqqarem n ddewla, aya ad iruḥ, kecmet si tmurt ad teffeɣ contre ddewla dagi. Haya, ah. Haya, je vous défie. Yax nekkini n ddewla. Kecmet-d ad teffeɣ contre ddewla. Haya, ṭṭfet-d l'avion, arwaḥet. Ad nemmet akk, ur d-nuɣal. Kan ur sḥefḍeɣ taqbaylit, ur sḥefḍeɣ d acu i d tasertit, ya lḥerka. Iḍelli ma tsetḥim ara, yuli-d, طلع واحد معاهم algérien, Meclef. كيما la dernière fois مرة، داروا لها كيف كيف. طلع واحد مشرف قال لهم: "علاش؟ واش راكم تمسخروا؟ واش راكم"، طاحوا عليه كلاوه، كلاوه. ما فحل. Il les a ridiculisés. واش ضحكت؟ ضحكت حتى بكيت. طلقت portable من الضحك. رخصهم واحد الرخاص qui n'existe pas. Personne parmi eux qui était là. J'ai entendu un gars: "Non, moi, j'écoute pas l'arabe. Non, ما نسمعوش العربية." Va dormir, va. Il sait même pas que d'apprendre une langue est une richesse. Vous savez, un jour, on m'avait raconté cette histoire, j'étais pas là, moi je mens pas, j'aime pas mentir. Un jour, Mouloud Mammeri, il a fait une conférence. Il y avait des têtes pensantes, des grands intellectuels. À un moment donné, واحد قال له: "يا monsieur Mouloud Mammeri, pourquoi vous parlez pas en arabe ? Vous êtes raciste, vous êtes comme ça, vous êtes comme ça." Dda Lmulud, الله يرحمه, طلع les lunettes تاعو. Il a commencé à parler en arabe littéraire. Attends. بحر في راسو. وهذاك la même personne, à un moment donné, قال له: "Voilà, Mouloud Mammeri, يا رب, comment tu maîtrises l'arabe?" Vous savez comment il a répondu, monsieur Mouloud Mammeri? La paix à son âme, الله يرحمه. ضحك، خزر فيه. قال له: "Je maîtrise bien ma langue. Je déconne avec la tienne." Mais quel plaisir ! C'est mieux qu'une balle en pleine tête. هادو ما يحشموش. هادو عباد ما يحشموش، ما يستاهلوش même pas يعيشوا sur le sol national. La preuve راهم كاع في l'étranger، اللي راهم هنا خاطيهم، خاطيهم. Ferḥat mmi-s n ccahid, ur ttkemmileɣ ara ayen i d-tenniḍ parce que kečč d aɣyul. Alors ad ak-iniɣ, baba-s, paix à son âme. Baba-s d amjahed, pas loin de quoi, d'un mois et demi. J'ai répondu à Ben Sdira quand il a traité son père de harki. Je lui ai dit: "Non, t'as pas le droit. T'as pas le droit." Mais يا رخيص. Et mon père que vous traitez de harki, c'est normal. Nɛeddi nǧedkum. Haya, sagat xefra, ya Reb. Mais d iqjan, ya Reb. Foutez-moi la paix, foutez-moi la paix. Alors, je reste dans le sujet. Hier, après quand j'ai fait la déclaration, j'ai donné des preuves. A plus un est égal deux. Que Ferhat Mehenni, c'est un menteur de la première catégorie. Il n'a pas fait 12 fois la prison, impossible. Vu son interview avec Ghani Mehdi, il a confirmé de lui-même 21 mois. Moi, je vais vous le prouver, parce que j'ai reçu des messages après de certaines personnes, Amirouche, ad teskiddibeḍ acu d-tenniḍ. Ad skiddibeɣ, ah. Tura neẓra ma skiddibeɣ. On est bien d'accord. Ah, ṭṭfet iman-nwen, ah. A yemma, yemma. Incarcéré à la prison du Berrouaghia le 20 décembre 1985 et condamné à 3 ans de prison et une amende de 5000 dinars. Voilà. Il est sorti, il a été libéré le 27 avril par grâce présidentielle. 21 mois dans toute sa vie. Comment on compare quelqu'un qui a fait 21 mois et ment aux Kabyles, 12 tikkal lḥebs, ar Muḥend Uharun meskin qui a consacré, qui a sacrifié toute sa vie. 12 n tikkal, as-qqareɣ, 12 n sna lḥebs di Lberwagiya. Ḥasan Cirifi, et autres, et autres, et autres, les Saadi, et autres. Pourquoi mentir ? Parce que des fois, di tmurt n Leqbayel, yella weɣrum, llan iteɛtuɛen. Tous les acteurs politiques akk n tmurt n Leqbayel, ddmet-ten-id yiwen yiwen. Ur ssawḍen ara à la méchanceté am tagi entre Kabyles. Ssusmen, atan jebden akk iman-nsen. Je le défie. Amek un compagnon de tant d'années, ad d-créer un mouvement soi-disant pour sauver la Kabylie, il va pas te suivre. Y a personne qui te suit. Efk-iyi-d un militant de 80 neɣ de 2001 à tes côtés. Efk-iyi-d yiwen. Il y avait certains militants, ils ont compris que c'était la foutaise, il va droit au mur, yebɣa ad yawi tamurt n Leqbayel ar idammen, jebden iman-nsen, ad sen-iniɣ bravo. Mais ur sen-ttsemmiḥeɣ ara yiwet lḥaǧa. Ils ont pas le droit aussi de jouer avec la tête des Kabyles. Ah oui, quand on est politicien, quand on veut du bien pour la Kabylie, tu dois dénoncer. Yeṭṭef fell-awen les preuves, yenɛel ddin les preuves, teṭṭfeḍ la photo f ɛeryan, publie-tt-id, yenɛel ddin lḥif. Aya mbeɛd, acu yellan? Tout le monde fait des erreurs. D acu yellan? Imi tpubliyeḍ-d une photo. D acu? Tu crois que Leqbayel, ils vont rester sur ça? Tigi d tixnanasin kan n Ferḥat. Tixnanasin-ines. De prendre les gens en photo, neɣ akked tmeṭṭut. Mbeɛd. Mbeɛd. Nniɣ-as i yiwen umeddakel-iw, un grand monsieur, ur d-qqareɣ ara isem-is. Ttqeṣṣireɣ di téléphone. Nniɣ-as bɣan ad cemten mmi-s n Malika Asirem, tesɛa les photos ɛeryan. Yenna-k, ah bon? Yenna-k, wagi umi teqqarem acemhat? Yenna-k, lḥemdullah, d argaz. D argaz. Neṭṭef-it akk d tmeṭṭut, ur t-neṭṭif ara akked urgaz. Yeɛni pour y aller dans le bon sens. Yax akk d tmeṭṭut i teṭṭfen en photo. Ur t-ṭṭifen ara akked urgaz. Ixeddem ara yexdem ayen ur nlaq ara. Eh ben, d argaz. D argaz. D argaz. Tura, comme je l'ai toujours dit, moi je pèse mes mots. Il y a rien comme preuve que c'est le, isem-is, d netta di la photo. Xedmen les montages i xedmen di les photos, c'est inimaginable. Nekk ulac ayen ur d-xdimen ara fell-i s les montages. Ihi d nekk akk lecɣal-nni. Maɛlic, nekkini ssneɣ à quel moment qu'il faut réagir. Nniɣ-t-id ssmana iɛeddan di live, tura s-d-ɛawdeɣ. Il y a un proverbe français d ak-yeqqaren, la vengeance, c'est un plat qui se mange froid, mais Amirouche, il adore congelé. Moi, je le mange congelé. Ah oui, c'est comme ça. Chaque chose a son prix. Ça coûte un prix. Ça coûte un prix. Et ce prix-là, ad nẓer après d acu-t. Mais mačči tura. Voilà, c'est le temps au temps. Tura, je suis occupé. Tura, je travaille. Tura, j'essaie d'apporter quelque chose pour ma Kabylie. Wanag les mensonges-nwen, iḍelli ten-ttwaliɣ di live. Qqaren Ɛmiruc ireggem-aneɣ-d. 3 snin ayagi ad ttceṭṭiben deg-i, d ayen twalam akk, ulac lɛar ur yi-d-snulfan ara, uɣaleɣ d nekk ay ireggmen. Aya uɣaleɣ d nekk. Sɛiɣ-tent akk. Ad ken-iṣer Rebbi. J'ai déposé déjà tous les dossiers pour les services de sécurité français et algériens. Actuellement, juste ces derniers temps, wwḍeɣ ɣer 1760 vidéos d'insultes, de menaces de mort, sans compter les captures d'écran des messages, des commentaires d'insultes et de menaces. Ya win iḍelli, encore di live. Ini-as ifici Ɛmiruc. Yiwen akken yettarra lkask, yettali-d di live, yiwen učefčuf akken. Yettu ssmana iɛeddan. Ini-as nekk ara t-id-yawin si Alger, se prend pour un homme. Bien sûr ad k-fichiɣ. Bien sûr ad portiɣ fell-ak plainte. Et bien sûr ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. Ad d-aseɣ keččini, rxis am kečč, ad d-taseḍ ad yi-tawiḍ si Alger. Arwaḥ awi. Ad tkecmeḍ ɣer lḥebs, ih. C'est normal. Tu maîtrises pas ta bouche. Ta bouche, c'est les toilettes. Nekk ad k-t-id-iniɣ. Ah oui, tura tuɣaleḍ theddreḍ gentiment seg wasmi k-id-fichiɣ. Rnu rgem-d. Ki bɣiɣ ad d-ternuḍ ad d-regmeḍ, ad ternuḍ ad d-menaciḍ publiquement. Ce qui m'intéresse, di les commentaires-nwen, di les lives-nwen, c'est ce qui m'intéresse à prendre. C'est ce que je veux. Rnu, aql-i nniɣ-awen-t-id, normalement ur t-id-qqareɣ ara, ad ken-ǧǧeɣ ad txedmem ccɣel-nwen. Mais, rnu, init-tt-id. Akken i ḥemmleɣ. À chaque attaque. Ṭeyyeb a gma, waqila y a un problème di la page-agi-inu. Amek akka ur zmireɣ ara ad, oh là là. J'ai, a Ṭeyyeb. Ma d-tselleḍ, aǧu kan ad ak-in-ssawleɣ, Allah ɣaleb. Ur ẓriɣ ce qui se passe avec ma page. Aǧu. A gma, ulac, rǧu kan, rǧu kan, ad as-ssiwleɣ sur WhatsApp. Wellah ma ẓriɣ acu tt-yuɣen la page-agi-inu. Ay atmaten, ḥadret iman-nwen. Nekkini aql-in rɣiɣ. Xedmen deg-i ayen ur nettwaxdam ara. D kunwi i d l'essentiel. Ḥadret iman-nwen, ḥadret arraw-nwen. Bɣan ad ken-awin. Quoi ? Arrête de mentir. La femme, personne lui manque du respect. Ah ouais, ixuṣ. Ah. Oh, ad k-ceggɛeɣ, sawel-iyi-d en privé, ad k-ceggɛeɣ les vidéos. Ma d argaz, ẓer isem-is wagi tura. Maɛlic. Ay, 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 ay. Ilaq ad yali Ṭeyyeb ass-agi. Ilaq ad yali Ṭeyyeb parce que yesɛa aṭas n temsal ara wen-d-yini. Voilà. Voilà. Allô ? A gma, ha-tt-a, ldi la cam ad twaliḍ. Si on peut mettre la cam dagi, je vois pas comment, dagi ulac, non, c'est pas affiché la cam. Ulac, tugad ɛeddi. Aql-ak ad k-sellen lɣaci, ad tsellem ay atmaten? Ad tsellem? Ad tsellem, ad tsellem, vas-y. Twalaḍ akk acu d-nniɣ, twalaḍ akk acu d-nniɣ, le sujet est le même. Ẓriḍ ɣef wacu nhedder seg wacḥal aya. Nekkni, c'est pour protéger la Kabylie. Nekkini bɣiɣ ad sen-iniɣ i wid akken walaɣ, wid akken akk d-isluǧǧumen, akken i d-isfuḥuyen iles-nsen, ilit d imdanen, uɣalet-d d imdanen. Twalam ayen i d-yenna Ɛmiruc? Argumenté. Init-d s wawal zeddigen, init-d anda i d-issexṣar, anda ayen i twalam ur ilaq ara ad t-id-yini. Init-d da tɣelṭeḍ, da teccḍeḍ, da txedmeḍ d axeṣṣar, da acu ttwaliɣ tura, ayen at isem-is i s-qqaren, imeslayen-nni-nsen, deg udrar iman-iw ur ten-id-qqar. Ad ruḥeɣ ar waggur n Meɣres, deg Meɣres, am ara yi-yawin Imarikanen, ad yi-ceggɛen ar din, ur zmireɣ ara ad ten-id-iniɣ. Iman-iw deg Meɣres, ur zmireɣ ara ad ten-id-iniɣ, imeslayen am widak. Acu-ten yinnamen-agi tura, si nekk bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ tura taluft-agi, ad s-d-iniɣ kan yiwen wawal i winna i k-qqaren akkenni yettwaḥbes 12 tikkal, akken ad tt-id-fruɣ. Ishel, ishel. Llan widak ara yarun. Tfehmeḍ? Ad nehder umezruy. Ar taɣdemt, ad arun ar taɣdemt n Lezzayer. Taɣdemt n Lezzayer, c'est la justice i t-icurɛen, tfehmeḍ? Ara d-fken, ad d-fken akk les billets d'écrou, ad d-fken akk ayen illan. Ah ouais, on a le droit. Si, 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 n'importe qui est en droit d'avoir, ayen af isem-is i s-qqaren, exactement, ouais, l'information, ma yella tura txedmeḍ 12 tikkal n lḥebs, eh ben, ad d-nessufeɣ akk lekwaɣeḍ, les billets d'écrou-inek, ad ten-id-nessken i lɣaci, ad ten-walin. Tura, ya baba-wen-in a Leqbayel, a widak, ay ireggamen, ireggamen, wigi isluǧǧumen akka. Aqla, semḥ-iyi a Ṭeyyeb, aql-i la qqareɣ, semḥ-iyi, aql-i la qqareɣ les commentaires, les macaques. Wallah ma kkseɣ-ten, ar d ad ten-ǧǧeɣ ass-agi Leqbayel ad ten-walin. Walit le comportement n Ferḥat Mhenni. Ur ten-ttekkes ara, axaṭer akken ad ẓren medden d acu-ten. Ah, ur ten-ttekkseɣ ara, aya, aya, à partir d'aujourd'hui. Ah, il faut les démasquer encore plus. Ur ten-ttekkes ara akken i widak yettmeyyizen ad walin d acu-ten. Voilà, très bien, très bien. Acḥal aya ttekkseɣ dayen. Iya, argaz kcem-d ar tegnit n ṣṣwab. Iya, wi ma nehder. Argaz-agi yekcem yiwet n tikkelt i yekcem ar lḥebs. Tura ma tesɛam kunwi ttbut belli yekcem 74 tikkal, awit-aɣ-d ttbut, d ayen i d-neqqar. D aya. Awit-aɣ-d ttbut belli ṭṭfen-t 120 tikkal. Ad Mandela. Isɛedda 27 iseggasen, am Mandela. Tfehmeḍ tura? 37, ah, ur t-iɛeǧǧeb ara lḥal, ilaq ad d-tiniḍ plus que Mandela. Irgazen am Lwennas, am Ǧawet, am Ɛemri, d wayeḍ, d wayeḍ, d wayeḍ, nɣan-ten. Yerna llan, ad d-ddmeḍ tawacult n Ǧawet, yiwen ur d-ihedder, yiwen ur d-ihedder. Ad d-ddmeḍ tawacult Busɛad, mmi-s n, anwa i t-issnen, ala wigad i t-issnen. Anwa i s-islan i mmi-s n Dda Lmulud yenna-d awal deg taluft i d-iḍran deg 47, 87, asmi yemmut Dda Lmulud? Ulac. Yerna akkenni ččan-tt kan ar daxel, ččan-tt ar wul, ččan-tt ar tasa, ssusmen. Tfehmeḍ? Wigi tura, win i d-ikkren kan ad k-yini, ur d-tessawaḍ ara ar tifdent-is. Awer d tura. D lɛibada. Non, mais ttixer-ak tura, wigi mačči d imdanen wigi, mačči d imdanen. Ulac, ulac, ulac. Amdan akka d-isaweḍ, akken tura, ẓriɣ, tura bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar yiwen. Je suis malade, a Ḥsen. Ma d ṭṭbib, ruḥ ad tdawiḍ. Ruḥ ad tdawiḍ aɣyul-nni-nwen. Ruḥ, kemmel awal-ik. D aya i ssnen, d aya i ssnen. D ayagi, ad ḥeqren din, a Ṭeyyeb, semḥ-iyi, gezmeɣ awal s lɛezza. Ar tous les jours, allez, mamie, tu es malade, il faut voir un psychiatre. Mačči ala kum i d-qqaren akkagi. S kra n win asen-d-yinin awal, ad s-inin tu es malade. Voilà. Kemmel awal-ik. Wigi tura nniɣ-t-id deg tvidyut-nni-inu, ilaq ad s-d-ɛiwdeɣ awal-agi. Lyes Kapoor dégage. Acimi qqaren en bon français, anef-asen, anef-asen ad ẓren medden d acu-ten. Ouais, ouais, ouais. Yerna ad tafeḍ 10 yid-sen ad xedmen 50 les faux comptes i yiwen. Voilà, kkaten. Ad lɣaci ẓran-ten d acu-ten. Tfehmeḍ tura? Nekk ur reggmeɣ yiwen, wi bɣan ad irgem, irgem, irgem. Tenniḍ-d yiwen n wawal a Ṭeyyeb, ad k-rreɣ, tenniḍ-d yiwen n wawal ad k-rreɣ tajmilt. Nekk ad k-rren tajmilt. Tenniḍ-d yiwen n wawal, c'est trop philosophique. Nekk ad k-d-qqareɣ acu yellan deg walleɣ-iw. Kečč ad yi-d-tettrépondiḍ s wacu yellan deg walleɣ-ik. Très clair. Ay, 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 awal-agi yesɛa lmeɛna. Awal-agi. Tura ɣer widak yessnen taqbaylit. Mi ara k-yini yiwen, tu es de la, ad as-tiniḍ, ad d-yini kečč d aya d waya, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ awalen i d-qqaren akken. Acu ara s-tiniḍ? Nekk fkiɣ-ak-d ayen yellan deg wallaɣ-iw. J'ai pas insulté les Kabyles, a mmi-s n leḥram. J'ai insulté votre organisation terroriste. Vive la Kabylie, vive la Kabylie jusqu'à la mort. Non, ad tḥewwiseḍ ad manipuler certains Kabyles contre moi. Amirouche, il a insulté les Kabyles. Asma d-regmeɣ Leqbayel ad nɣeɣ iman-iw ay arraw n leḥram. Kunwi, le MAK, le MAK, le MAK, il doit disparaître en Kabylie. Voilà, le MAK, Ferhat Mehenni. Tous les Ferhatistes, ils doivent disparaître si tmurt n Leqbayel, yerna wellah, je vais aller jusqu'au bout. Muqel amek ad leɛben ɣef les mots. D nekk ad d-iregmen Leqbayel, neɣ d kunwi i ten-yettceǧǧiɛen ad leɛben? Rǧu, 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 semḥ-iyi kan a Ṭeyyeb. Parce que ad leɛben ɣef les mots. Teččurem qliɛa, ya ddin Ṛebbi. Teččurem qliɛa, Ferḥat yeččur qliɛa. Nekk ad iregmen Leqbayel, awer d awen-taweḍ. Vous êtes pas kabyle. Ccmayet. Wa kemmel. Nniɣ-ak bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar wawal-nni d-nniɣ deg furar-nni iɛeddan akken deg février, deg yiwet tvidyut, ayen umi qqaren s tefransist, ad t-id-sfehmeɣ s teqbaylit, ayen umi qqaren s tefransist le délire psychotique. Le délire psychotique, exactement, c'est ça. I widak ur d-nesli ara, Tfehmeḍ, le délire psychotique, wigi wwḍen ɣer le vampirisme psychique. Ad tfehmeḍ tura, le vampirisme psychique yugar les sectes, tfehmeḍ? Un gourou yesɛa ala les bivistes, les bivistes. Le délire psychotique-agi, d widak ur nessemgarad ara gar wayen ilhan d wayen n diri. Zemren, am akken i d-nniɣ, win ara yewwet le délire psychotique-agi, c'est des personnes, c'est des dédoublements de personnalité. Des troublements. Dédoublement de personnalité, ils n'arrivent pas à distinguer entre le bien et le mal. Acu d lmeɛna s teqbaylit akken ad fehmen at widak ur neẓri ara d acu mi qqaren le délire psychotique-agi, izmer ad ineɣ yiwen. Hedder Ṭeyyeb, autrement, anubil-agi yessaɛd, ad ak-d-répondiɣ. Kemmel awal-ik, kemmel. Non, ad fehmen. Kemmel, kemmel kan. A tigi tura i d-ireggmen akka, i d-isluǧǧumen d asluǧǧem, i d-isfuḥuyen imawen-nsen. Tfehmeḍ? Le délire psychotique, nniɣ-awen, widak i d-isellen, d acu i d lmeɛna-s? Ad d-ikker yiwen, ad ineɣ amdan, ur iẓer ara yexdem ayen n diri. Exactement. Pour lui, ayen ilhan. Si lmut, ad isellek amdan si lmut, ur iẓer ara yexdem ayen ilhan. Ass-a, wakken i teḍra yid-sen. Wigi ad nɣen, ur ẓran ara belli nɣan ayen n dir. Tfehmeḍ? Ad k-ceggɛen ar lḥebs, ur ẓran ara belli xedmen ayen ur nelhi ara. Ad k-id-ssufɣen si lḥebs, ur ẓran ara belli xedmen ayen ilhan. Exactement, ur ẓrin ara. D wagi tura i d axeṣṣar. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen usentel akkenni, ɣriɣ, wah, tagi, ssufɣen-d awal ɣef Nurdin, ssarameɣ isell-d, as-iniɣ, Ah oui. Walaɣ-tt, walaɣ-tt, Nurdin Ayt Ḥemmuda. Ay, ay, ay. Nessaram-ak ad teḥluḍ, ad d-tekkreḍ, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ tazmert n tzemmurt. Tfehmeḍ? Ssufɣen-d awal ay ssiɛqa, ay axeṣṣar, bɣan ad rnun ad t-sdummɣen. Netta atan lḥala-nnes walan-tt akk medden, armi iban di, nutni ttkemmilen ad sdummɣen, bɣan ad d-ssufɣen ula d ayen at isem-is, amek i s-qqaren akkenni, le secret médical. Tfehmeḍ? Ah là là. Aset-d tura a lɣaci. Aset-d a lɣaci, a widak ur nwala ara. Hat. Ruḥ. Wagi d yiwen n site-nsen, ad k-qqaren Nurdin Ayt Ḥemmuda, une vérité s'impose. Ad nɣer cwiṭ cwiṭ, ad nemmeslay kra fell-as. Regardez bien ces deux photos postées pour démentir les informations alarmantes sur l'état de santé de Nordine Ait Hamouda. Il est en pyjama et chaussons, claquettes, entre parenthèses. Il ne se tient pas bien debout. Ẓran, ẓran, il se tient pas bien debout. Ẓer tura keččini. Son regard est ailleurs et sa tumeur au cou est toujours là. Yes, ça relève du secret médical, a yihwicen. Ça relève du secret médical, a yilfan. Ur ttmeslayen ara kan medden f urgaz, atan deg temɛaṣert. Meskin. Ad teqqareḍ keččini dagi. Lefḥel am winna, argaz am Nurdin Ayt Ḥemmuda, mmi-s n Ɛmiruc, ya Ṛebb. Izem am winna. D mmi-s n Ɛmiruc. Son regard est ailleurs et sa tumeur au cou est toujours là. Ay, igejduren, ay igejduren. En plus, en dessous de sa tumeur, on voit qu'il est intubé pour le besoin de la respiration et probablement pour la nourriture. Ay, ula d widak-nni i t-yettdawin akken, ur zmiren ara ad t-id-inin wawal. Wigad i t-yettdawin, ur zmiren ara ad d-inin, il peut pas utiliser ce propos, ces propos, ouais, ouais. Non, mais dagi, s ucaqur i t-kkaten dagi. Ma dagi d aqeccem i t-ttqeccimen, d ahettir i t-tthetiren. Wellah ar d ad tt-id-partagiɣ cette publication. J'espère, ssarameɣ kan, ur yettwali ara ayennat-agi. Ncallah ur tt-yettwali ara meskin. Sinon, ad s-xedmen am Yidir, akka ara yemmet. Yidir yemmut si lfeqɛa. Akken i bɣan, akken akk i bɣan ad xedmen, akken kkes aɣbel. Bɣan ad ɣ-nɣen psychologiquement. Ayen i d-innulfan, mačči d kra ara d-iniɣ tura. Tfehmeḍ? Ad uɣalen aṭas, aṭas n Leqbayel. Widak ibɣan ad ẓren, ad ẓren. Widak ibɣan ad qemcen allen-nsen, qemcen allen-nsen. Acu d-rnan daɣen, Ayt Mangellat, Ben Muḥemmed, il doit se faire les complices. Ou pire encore, samḥ-iyi, a Ṭeyyeb. De la manipulation et la désinformation qu'orchestrent les services algériens sur le sort de Nourdine Ayt Ḥemmuda. I tagi tura d taqbaylit, d taṭelyant, d tacinwat, d Bɣan ad rren Ayt Mangellat mačči d aqbayli. Ben Muḥemmed mačči d aqbayli. Et voilà. Mačči d, semḥ-iyi, ilaq. Allô? Ay, acu akka? Ay, ay, ay. Oui. Kemmel awal-ik, kemmel. Kcem-d l'appel. Ouais. Arǧu kan 2 minutes ad iruḥ l'appel-agi. Ah, c'est bon. Oui. Allô? D acu? Kemmel awal-ik, c'est bon. Ayt Mangellat et Ben Mohamed ne doivent pas se faire les complices. Amek akka? D acu lmeɛna-s wawal-agi? Ou pire encore, yeɛni nekk mačči bac ad nnaɣeɣ fell-asen, ma bɣan ad nnaɣen. Ah là là, bloqué. A Ṭeyyeb, rǧu kan dqiqa, dqiqa, a Ṭeyyeb, dqiqa. Il y a un petit souci, il y a un petit souci. Cfu kan ɣef wawal-ik. Ur ilaq ara ad ruḥen imeslayen kan akka. Kemmel awal-ik. Ala, d l'appel i d-ikecmen, je l'ai zappé. D l'appel i d-ikecmen, je l'ai zappé. Ah, d'accord, d'accord. Kemmel awal-ik. D'accord, tfehmeḍ. Alors, bon, bah, nenna-d les services algériens, bon, les auxiliaires de la manipulation et de la désinformation qu'orchestrent les services algériens sur le sort de Nourdine Ayt Ḥemmuda ont empoisonné durant son emprisonnement pour le faire taire à jamais. Bon, arǧu kan, atan, pour le faire taire à jamais. C'est aussi pour le punir d'avoir opté pour l'indépendance de la Kabylie. Ẓer tura, yeɛni, mi ara bɣun. Je vais placer un mot. Nourdine Ayt Ḥemmuda, ma d-iffeɣ, ma yeḥla, ilaq ad iporti plainte. Ah oui. Tura, tezmer twacult-is ad tcetki, hein. Ils peuvent engager une procédure judiciaire, hein. Fket-aneɣ-d les preuves, était empoisonné en prison. Alors, awal aneggaru, de nos jours, même les postes et les déclarations qu'on lui attribue sont celles de scribes du régime militaire qui l'assassinent à petit feu. Ẓer tura, de sbires, voilà, bah, c'est une faute de frappe, ad nini, tfehmeḍ. De nos jours, même les postes et les déclarations qu'on lui attribue sont celles de sbires du régime militaire qui l'assassine à petit feu. Nutni markin-d scribe, bon, ulac fell-as. Ilaq tikwal mi ara xedmen lḥaǧa, bon, ɣelḍen akk medden, ulac fell-as wagi. Tura nekkini, ad sen-iniɣ kan, ad sen-iniɣ i twacult n Nurdin. Il doit porter plainte. Ad sen-iniɣ ilaq-awen ad txedmem ayen i ilaqen fell-awen, ayen i ilezmen. Exactement. En France, qui vont porter plainte. Wagi wi tt-id-ixedmen? Iban wi tt-id-ixedmen, ixdem-itt-id Caɛban. Caɛban Ɛmer Xuǧa, win umi qqaren Ṣṣab. D isem-is Caɛban. D netta i d-ixeddmen akk ces propagandes mensongères. Voilà. Caɛban. Azul fell-awen, azul fell-awen, azul win yettḥessisen i wagi. Merci Brahim. Ah, c'est un plaisir, tu es là parmi nous. Bac, xaṭer tettum ur d-tennim la source, c'est Cap Kabylia. Cap Kabylia, ouais. La publicité, ur tfehmeḍ ara. C'est pas la publicité, c'est une mauvaise publicité, justement. Ah non, il faut les dénoncer. Il faut dénoncer leurs mensonges. Ad awen-d-iniɣ, Cap Kabylia, ça appartient à Saad Ɛmer Xuǧa. Caɛban. Conseiller, Caɛban, mais c'est un conseiller, le poste de conseiller de président. Un conseiller de président qui tient ses propos. Ah là là, il est conseiller de la présidente. Ah, la présidente. La présidente. Wagi, c'est un récidiviste. C'est un récidiviste. Un récidiviste. Un récidiviste. Récidiviste. Ça veut dire, ayen i yexdem i teqcict-nni tikkelt iɛeddan. Teẓriḍ d acu i s-d-yeǧǧa teqcict n 19 n sna, yerra-tt c'est une esclave. Exactement. Ça m'étonnerait pas. Ayen i yexdem ass-a, nekkini rujaɣ, ẓriɣ, ufa tetbeɛem la page-is, ad twalim, ḥaca, ça c'est l'extrémisme, pour moi. Kini ayen i yessexdam la page-is, ḥaca axeṣṣar, ḥaca timɛayar, ḥaca. Semḥ-iyi a Brahim a gma. Semḥ-iyi kan a Brahim a gma, j'ai placé un mot. Leɛnaya-k. Leɛnaya-k. Moi, dès que je rentre en France bientôt, en ce moment, mazal ur fukeɣ ara lxedma, je vais porter plainte contre lui. Il a fait appel aux Arabes algériens de m'assassiner. Il a traduit même mes chansons en arabe. A gma, kini, il a joué avec ma tête. Saad Ɛmer Xuǧa, Caɛban, je dois porter plainte. Il doit me rendre des comptes en justice en France. Diffamation. Fayen i d-nniɣ, c'est un récidiviste. Fayen i d-nniɣ, c'est un récidiviste. Ça veut dire, imaginez, imaginez Leqbayel, mais incroyable, c'est, ur ẓriɣ ara mazal Leqbayel ttamnen s annect-a. Amek, ata ak-d-iniɣ ayen yeḍran, ur t-id-ɛelmiɣ ara, parce que wagi, ça reste personnel. Yexdem axeṣṣar Saad Ɛmer Xuǧa. Mačči d, ẓriɣ d acu, d abarman, c'est Ssneɣ, ttruḥuɣ ɣer lqahwa. D abarman, ad txedmem conseiller, yiwen ixeddem Uber, yiwen, Ah, le monsieur, il a compris les macaques. Oui, c'est des macaques. Le nom mac, il vient du macaque. Amek, Ɛmer, Non, semḥ-iyi, semḥ-iyi kan, il y a yiwen dagi commentaire, tu viens d'insulter, tu les as traités de macaques. Je lui dis le mot mac, il vient des macaques. Voilà. Kemmel awal-ik. Tura, bac ad ẓren l'entourage n Ferḥat Mhenni, les conseillers-ines, yiwen ixeddem Uber, yesɛa ḥetta niveau, teẓriḍ, ad sen-d-yefk des preuves, des preuves, ad sen-d-iɛedda deg la chaîne YouTube, deg la chaîne YouTube, n'est pas une chaîne étatique neɣ officielle n Maroc, teẓriḍ axeṣṣar i yexdem deg l'histoire d'Algérie, akk l'histoire des Berbères. Dagi ad ẓren le niveau. Tis snat, le deuxième conseiller, wali les publications-ines, twala l'extrémisme i yellan deg uqerruy-is, ayen i yettxemmim d ayen i d-yeqqar, même yeẓra Ferḥat Mhenni, des fois les articles i yettilin s Kabylie, Ferḥat Mhenni i ten-yettarun, xaṭer win ur yesɛi aucun niveau. Ssnen akk imdanen. Ini-as ad yexdem une phrase correcte, je vais faire un défi, texte, mais Ferḥat Mhenni, nekkini, est-ce que yeẓra annect-agi yessusem? C'est son conseiller, hein. Yeẓra win yettarun akka deg la page-agi, des fois il participe, même d netta i yettarun kra les articles, la page-agi, yeẓra akk ayen iḍerrun, yessusem, ça veut dire, As-d-arun ad ipartaji, d aɣyul. Ay, iqbel ayen i d-nnan f umeddakel-is n 40 ans neɣ 47 ans de combat ixdem deg-s, iqbel nnan-d, ils l'ont dénigré à ce point, sɛan-d une photo, alors que ma tebɣiḍ ad tcebbḥeḍ argaz, ur tesneɛteḍ ara les photos am tinna, hein, c'est juste pour dénigrer. Ass-nni i yeqwa, Awen-t-id-iniɣ berra i usawaḍ, ẓriɣ anwi i s-d-ifkan tiwlafin-nni, les photos-nni. D'accord. Mais normalement, Ferḥat. Nekk ẓriɣ anwa i sent-id-ifkan, ẓriɣ amek i d-ruḥent. Amek i d-ruḥent, amek i d-ruḥent, amek. Anda ṭṭif tura, nemyussan nekk yid-k, azekka kkateɣ dans un état un peu, tfehmeḍ, mačči d ayen ad tt-sneɛteɣ. Suref-iyi, ur zmireɣ ara ad sneɛteɣ les photos neɣ inat, bac ad k-walin medden faible, alors que ass-nni d izem. Ur zmiren ara ad k-qerben, ass-nni teɣliḍ, teẓriḍ qwan ijenwiyen. Ah oui. Qwan ijenwiyen. Normalement, ad teǧǧ tranquille. Ma taqbaylit i ssneɣ nekkini, d argaz, akken yebɣu yili, ad t-neǧǧ tranquille, ad d-yuɣal, j'espère ad d-yuɣal. Nniɣ-ak wigi, mazal nniɣ-ten-id ad s-d-ɛawdeɣ arma yekcem deg wallaɣ-nsen, tfehmeḍ? Wigi ur ssinen ara d acu i mi qqaren s teqbaylit, ṣṣer leɛyub ay akal. Tfehmeḍ? Wigi nniɣ-ak, nnuɣen akk d tɛerrit, ɣeḍlen-tt. Bezzaf, ssawḍen. Ad truḥeḍ keččini, amer d lebɣi, mačči nekk ara t-id-yinin. Ad truḥeḍ ad d-tegreḍ, ad tenɣeḍ amɣar, argaz yelḥan deg leɛmer, yerna ad d-teskanayeḍ aqadum-ik. Tagi d taqbaylit. A Ṭeyyeb, a Ṭeyyeb, keččini a gma, ur k-zmiren ara politiquement, ilaq ad k-liquidin physiquement. I nekkini, wigad-agi k-yeqqaren, on est contre le pouvoir algérien. Ass-agi ad t-id-iniɣ. Amek ad tceggɛem des messages i le pouvoir algérien, Slim Ɛmiruc ireggem-d l'islam, ireggem-d Aɛraben. Alors, vous êtes contre ce pouvoir. Laissez-moi me démerder avec eux. Et vous êtes des hommes déterminés pour l'indépendance. Pourquoi vous mettez à genoux devant le pouvoir algérien pour qu'il m'arrête ? Pourquoi ? Uɣalen ḥaca comme des prostituées pour que le pouvoir algérien m'arrête. Ruḥ, kemmel awal-ik. A wigi nniɣ-ak, awi-d kan win, ma teffɣeḍ-asen afus, ilaq ad fken aqerruy-ik i lfinga. Waḥeq Rebbi a Ṭeyyeb a gma, ar da tagi ad ak-tt-id-ḥkuɣ, tagi ad ak-tt-id-ḥkuɣ ad tt-slen akk Leqbayel iḍ-agi. Yella yiwen, ḥaca-k, c'est une prostituée du MAK, yettili di la Belgique. Ikcem-d yettwaṭṭef, yexdem lḥebs. Send iḍelli yemmuger-d yiwen i ssneɣ mliḥ. Acu i s-yenna? Yenna-yas: "Ya ddin Ṛebb", yenna-yas, "xedmeɣ mon possible di l'enquête, j'ai mis tout sur le dos d'Amirouche, au niveau des services de sécurité, mais j'ai pas réussi à le faire tomber." Et c'est une vérité, hein. Awal zwareɣ-d deg-s, nniɣ-ak-d nutni win i sen-iffɣen afus ad wten, amek ara fken aqerruy-is i lfinga? Ih, ur sɛin ara, wellah ɣaleb. Nekkni ma d-nhedder fell-asen, wellah, c'est une perte de temps. Parce que la Kabylie dagi, ils sont insignifiants. Ils ont aucune place. Kemmel awal-ik a Ibrahim a gma. Ma ulac aɣilif, ad nuɣal, win Ferḥat, c'est pas sa première attaque, tura belli Saɛid Saɛdi, il a attaqué Saɛid Saɛdi 18 fois. Ass-nni deg uḍar, oui, Saɛid Saɛdi yesɛa une déclaration, yenna-k, il m'a attaqué 18 fois, ur s-d-rriɣ ara, mais si d-yewweḍ, yenna-yak belli Saɛid Saɛdi, il fait la différence entre Imrabḍen d Leqbayel. Tfehmeḍ? Dinna yerra-yas Saɛid Saɛdi, yenna-k yewweḍ-iyi, yerra-s, je suis un séparatiste, neɣ un régionaliste. Dinna yerra-yas Saɛid Saɛdi. Ça veut dire amdan-agi ur yesɛi ara ameddakel. Ferḥat Mhenni ur yesɛi ara ameddakel. Ur yesɛi ara. Neẓra yerna nekkat amek ara neṣṣer leɛyub-nsen. Semḥ-ik, a Ṭeyyeb. A Ṭeyyeb. A Ṭeyyeb, nekk qqareɣ les commentaires pour complètement effacer leurs mensonges, de les détruire. Wagi isem-is Muḥ Ɛli. A Muḥ Ɛli, contacte-yi-d en privé, ma ur k-d-ceggɛeɣ ara, ma ur k-d-ceggɛeɣ ara une photo de mon passeport. La semaine dernière, 24 heures, j'étais sur Paris pour un travail. Ruḥeɣ 24 heures, uɣaleɣ-d. Ça va, ça te va comme ça? Xaṭer as-qqaren kksen-as passeport. Eh ben, la semaine dernière, j'étais à Paris. J'étais à Paris. J'ai passé une nuit, j'ai fait mon travail et je suis rentré. Ça va? J'ai pas le temps de répondre à vos attaques mensongères. Non, tagi, la rumeur-agi atan xedmen-tt partout. Eh ben, ceggeɛ-iyi-d en privé, ad k-d-ceggɛeɣ le cachet de douane. Ay aɣyul. Kemmel awal-ik. Kemmel awal-ik a Ṭṭayeb. Wigad-agi ilaq ad sen-tripondiḍ avec leur langage. Non, non, Brahim i d-yettmeslayen ɣef taluft-nni n Sseɛdi. Alors que, enfin, llant les vidéos aṭas, Saɛid Seɛdi, mi s-yenna, je t'ai attaqué plusieurs fois, yenna-k 18 fois, yenna-k susmeɣ, ur bɣiɣ ara ad s-d-rreɣ, ẓriɣ, ur bɣiɣ ara ad s-d-rreɣ, mačči ur s-yezmir ara, neɣ, tfehmeḍ, ur bɣiɣ ara ad s-d-rreɣ, netta, amek i teqqareḍ, nekkni s teqbaylit nettḥezzib. Saɛid Seɛdi yettḥezzib. Tu connais cette histoire, a Brahim, akken i ilaq, neɣ ala? Tu connais cette histoire akken i ilaq, neɣ ad nehḍer fell-as? Tu sais ce qui s'est passé? On peut débattre sur ça. Tu sais ce qui s'est passé? Asmi Ferḥat yedragi-d Dhina akked Zitout, pour qu'il aura quand même une petite place en Kabylie, dagi pendant le Hirak. Après la signature de la feuille de route de Karim Tabbou, Mohsin Belabas, Ferḥat yufa-d iman-is à la touche. Yenna-as, alors qu'il faut que j'approche Dhina et j'approche le Rachad. Parce que Rachad est une puissance politique en Algérie, surtout en Kabylie. Semḥ-iyi kan. Après dinna, Ferḥat il a chargé Zitout. Pendant un mois, ireggem di Saɛid Seɛdi. Dès que Zitout il a arrêté, ad tẓerrem la stratégie n Ferḥat. Après, ixdem-as-d une déclaration, bah, ɣef yemrabḍen, tout ce qui s'ensuit. Voilà, pour détruire Saïd Saadi. Tout simplement, ils étaient la main, ils étaient en mèche, Zitout akked Ferḥat Mhenni. La cible, c'était Saïd Saadi. Ala, ilaq ad d-nini timsal akken llant. Bon. Tura nekk ad wen-d-iniɣ, ma tkemmlem ad tqeṣṣrem cwiṭ. Awa, dayen, ad neḥbes. Ad neḥbes. Ur ḥemmleɣ ara nekkini asṭuqqet n wawal. Ma yella wayen yelhan ad t-id-nini, ma ulac, ad s-nefk lweɛd. Azgen n ssaɛa kan akka d asaɛa. Ah, azgen n ssaɛa kan, ça suffit. Ad nixfif ɣef lɣaci. Qqaren s teqbaylit, sser ma drus, ma yegget messus. Exactement. Tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz ay atmaten-iw, ad nkemmel amennuɣ dans l'intérêt de la Kabylie. Arǧu, arǧu, ad nefk asentel, le sujet, slit, arǧu tura, ad nefk, ad nmeslay ɣef le sujet. Awal ɣur-k. If ara d-nmeslay, ussan i d-iteddun, deg tedwilt i d-iteddun, ad nmeslay ɣef tqedduḥin, ɣef les cagnottes. Très bien. Axaṭer ilaq ad nuɣal ar taluft n tqedduḥin, d ccɣel ameqqran. Ihi akka, ǧǧiɣ-awen talwit, kunwi, i kunwi, widak i ɣ-d-itebɛen. Tanemmirt daɣ. Tanemmirt. On était à 800 personnes, t'inquiète pas, le message iɛedda. Tanemmirt-ik a Ṭṭeyb a gma, le courage, abrid, amennuɣ ad ikemmel. Awal ɣur-k a Brahim a gma, ini-aɣ-d acu tettxemmimeḍ. Axaṭer mi d-mmeslay ɣef Nurdin, ur s-d-nniɣ ara tazmert n tzemmurt, bon rétablissement, ad d-yuɣal ɣer twacult-is s lɛejlan. J'espère que ad ḥebsen akk les attaques-agi, neɣ yenna-d Nurdin, neɣ ur d-yenni ara Nurdin, c'est pas le moment. Eǧǧet-t tranquille. Ass-n ad d-yuɣal ɣer twacult-is, s ṣṣeḥḥa-s, s tezmert-is. Imir-nni, le débat ad yili. Ad imur, ah, wa Ṭṭeyb, ba, winat, Nurdin ssneɣ-t, Nurdin ur yettsemmiḥ ara, Nurdin d mmi-s n Ɛmiruc. Wellah ma isemmeḥ-asen. Exactement. Mais ilaq ad ǧǧen tranquille, c'est pas le moment. Ah, il faut garder les captures d'écran, akken i jemɛeɣ kullec. Ad ruḥeɣ s axxam, ad s-awiɣ kullec, ma ur yeẓri ara. Ttnawala les terroristes acu txedmen. Le soi-disant, le conseiller de président n Ferḥat Mhenni, ur yezmir ara même pas tazmert. Nnan-ak, tel père, tel fils. Fell-as. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan amek yiwen am wagi ixdem un article à la fin, au mois de mai, as-ifka tazmert n tzemmurt, ur t-id-yenni ara, ouais. Ur t-id-yenni ara. Twalaḍ un peu l'acharnement i sɛan f Leqbayel. Nekkni ur nesɛi ḥetta d Nurdin, ur nesɛi ḥetta aucune relation, ni d Nurdin, ni d wiyaḍ. Ni d aqbayli, neɣ d ayen yebɣun yili amdan, yehlek, neqqar-as tazmert n tzemmurt, ad yuɣal ɣer twacult-is, Tura ur zmireɣ ad d-iniɣ ḥaca ayen yelhan fell-as, parce que ur zmireɣ ara nekkni ma yeɣli yiwen, ur zmireɣ ara ad t-netbeɛ s igenni ar lqaɛa. Tfehmeḍ? Mais semḥ-iyi, surtout, Brahim a gma, hedren-aɣ-d ɣef l'accusation belli t'es empoisonné en prison. Est-ce que di lḥebs i telliḍ? Est-ce que yid-s i telliḍ di la cellule? Amek? Profiti ta Amiruc meskin, il est incapable de répondre. Ẓriɣ imdanen-agi yiwen yeɣli, mačči d lawan ad sen-d-yerr, profiti que j'appelle sa famille de répondre à sa place. Daɣen netta ufan i yella, ɛni zemren-as ufan i yella s ṣṣeḥḥat, ur s-zmiren ara, ur zmiren ara qablen politiquement, yenna-d yiwen awal yelhan mliḥ. Est-ce que Ferḥat Mhenni un jour yezmer ad yexdem un débat avec quelqu'un vraiment de qualité, neɣ Impossible. Personne i yellan ara avec ses idées. Impossible. Voilà, ça veut tout dire. Ah, ça veut tout dire. Di leɛmer-is ur yexdim un débat avec les Kabyles. Je l'ai proposé à l'époque, nniɣ-as, acimi ur txeddem ass-nni d-yenna Ɛebdeslam Ɛebdennur, l'idée ça vient de nous, nniɣ-as, acimi Ferḥat ur yezmir ad yexdem un débat avec Ɛebdeslam Ɛebdennur ass-nni, amek, d'accord, l'idée ça vient de toi, mais on va développer. Mais non, jamais. Jamais, jamais yexdem un débat. Ayweq, melmi yexdem un débat une fois avec Mohamed Newni, bab télévision, isem-is akken? Journaliste-nni ttuɣ isem-is, yekkes-as aserwal. Yessexnu-tt, lkul de l'Assemblée nationale. Voilà, parce que yeẓra belli kufan ixdem d win, amek i s-qqaren, d journaliste-nni Ɣani Mehdi, ẓriɣ d acu i yeḍran daɣen. Parce que c'est des gens Il est incapable d'assumer un débat. C'est pour ça i reggel les débats. Il est incapable. C'est pour ça i reggel. D uccen awraɣ. Ur yezmir ara i les débats. Je le défie. Et qu'il organise un débat avec la société kabyle actuellement, avec des militants du RCD, du FFS, les indépendantistes, d'autres indépendantistes, et qui se met à table. Impossible. Amek Leqbayel ur faqen ara lɛefsa-agi? Un homme qui refuse les débats. Marine Le Pen, Marine Le Pen, l'extrême droite, jamais s-d-ssiwlen pour un débat, ur tettruḥ ara. Melmi Ferḥat Mhenni yeqbel un débat? Jamais, jamais. Et voilà, laisse tomber. Axeṣṣar, axeṣṣar comme d'habitude. Ad iruḥ, yezmer ad idomini, ad iruḥ, ad yeẓra belli, amek i s-qqaren akken, qerriḥ lebṣel. Qerriḥ lebṣel ur yettruḥ ara, bien sûr. Mais ma yexdem une conférence de presse, yettaɛraḍ-d ala wigad i t-iqerben. Ala wigad i s-iqqaren a Mass aselway. Mais là, il a un avocat français, am akken negren les avocats kabyles en France, nekk ḍsiɣ mi s-yenna mon président. Oh, tu es un avocat, et tu es français. Ad teqqareḍ mon président. Ton président, c'est Macron. Ɛmiruc a gma, mi ur ẓriɣ ara Leqbayel mazal ur yukin ara. Ur d-nniɣ ara nekk Ferḥat-agi, ur d-nniɣ ara la personne, on est en train de analyser sa politique, analyser, on est là pour, on va dire, parler que c'est, mačči la personne qui Samḥ-iyi a gma. M'intéresse pas la personne. Samḥ-iyi, samḥ-iyi. Non, tu es un criminel. C'est la Kabylie qui est en jeu. On a nos frères et sœurs qui habitent en dehors de la Kabylie. Ils sont en train de souffrir, msakit, du racisme de Ferhat Mehenni. Alors, on est obligé de réagir. On n'a pas le droit de se la fermer. Nekkni ur nettɣal ara nutni, nekkni la personne n'attaque pas la personne. C'est pas la personne. J'ai rien à foutre de la personne. La personne ne m'intéresse pas. C'est un vieillard. Ɛmiruc a gma, ad twaliḍ le niveau des conseillers. Anwa t-yewwin, est-ce qu'une chaîne sur, ẓriɣ, une chaîne sur YouTube, anwa t-yewwin? Yaxi yella yid-s Aksa Belɛebbas. Twalaḍ le conseiller, ufan nekkini, neɣ kečč i yellan, neɣ win yellan compétent. Un conseiller, c'est Hicham Abdel, Hicham, yesɛa akk azal, un youtubeur, amek ad awiɣ nekkini, aselway n tmurt taqbaylit, soi-disant, neɣ du GPK, ad awiɣ Hicham sur YouTube. Ad s-iniɣ jamais ad ɛeddiɣ, tfehmeḍ-iyi neɣ ala? Alors que, ufan ad twaliḍ amek i yuran isem-is, neɣ l'intervention, ad tafeḍ c'est une catastrophe, c'est une catastrophe, c'est une catastrophe, ad k-yeqqar que le Maroc, teddi-yaɣ-d ifassen-is, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ akka, alors, c'est vrai, nekk ad tt-id-ɛiwdeɣ, tellement j'étais choqué, Ɛmiruc a gma. Tebɣa que le Maroc vraiment il te soutient, ad k-tawi dans une chaîne étatique, ay yewwi imdanen respectueux, d wid i yellan deg l'État marocain, ad bɣun mmeslayen yid-k, ils vont débattre avec toi, avec de grands journalistes, akken, non. Ad truḥ keččini une chaîne, atan keččini, nekk ur nezmir ad nruḥ ad chaîne YouTube marocain. Tfehmeḍ-iyi neɣ ala? Ih, fehmeɣ. Yeɛni yexdem iman-is, anwa i iḍebbren fell-as, parce que iɛedda-d deg lewwel, iɛedda-d yid-s déjà son conseiller Aksel Belɛebbasi, il l'a conseillé ad iɛeddi daɣen Ferḥat deg la chaîne, deg sur la chaîne YouTube. Vraiment, c'est une catastrophe. Ur ẓrin ara belli ils sont en train de détruire la Kabylie. C'est pratique-nsen. Ufan i k-fki azal Lmerruk, ad k-id-awi le palais royal, le roi six, Mohamed six, ad k-iqabel, ad yemsalam yid-k, ad yeqqim yid-k, ad temcawareḍ. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Ad k-iqqar Lmerruk i nous-soutient. Amek akka i nous-soutient? Parce que imeslay-d wina, parce que wina tenwiḍ dayen. Eh ben, le Maroc, mais il te soutient, c'est que officiellement, le roi ad k-id-yeɛreḍ. Ad k-d-iɣer, tini ya neqqim ad nemmeslay. Ouais, exactement. Officiellement. Eh oui. Mačči ad truḥeḍ ɣer YouTuber, aql-ak tɛerḍeḍ dans une chaîne étatique-nsen, neɣ une grande chaîne n Maroc, sɛan des chaînes timeqqranin, ad k-d-ɛerḍen ar din, ad k-d-awin des gens compétents, des gens i yessnen l'histoire, ad mmeslayen yid-k. Semḥ-iyi. Ad twaliḍ, semḥ-iyi kan, Ibrahim, ad k-d-lansiɣ un mot. Nekk ad sen-d-hedreɣ ɣef la Kabylie. Muqel kan, keččini aql-ak tessaliḍ niveau ad d-hedreḍ ɣef la Kabylie. Ad d-hedreḍ ɣef la politique internationale. Nitni dagi, ɣyal-agi yesɛa akkagi. Bac ad d-hedren. Ad d-hedreɣ ɣef le passeport n Ɛmiruc. Ḥwi-d kan le passeport. Ma d le passeport n Ɛmiruc i d problème la Kabylie. Ma d le passeport n Ɛmiruc i d problème la Kabylie. Anda yella weɣyul ijmeɛ Ferḥat Mhenni? Hedren ɣef upaspuṛ. Wagi d problème i Ɛmiruc. Wagi d problème la Kabylie. Awa neḥbes live-agi, maca nfelqeɣ si teḍsa. Yiwen, mi s-nsemma les macaques, mačči d lekdeb. Ad taḥḍer ɣer Tikjda, ad sɛeddiɣ un moment mieux que ça. On parle des choses sérieuses. Nekkni nhedder. Ad nhedder ɣef le danger. Ad nhedder ɣef la Kabylie. Les macaques i yeqqar, bye bye ton passeport. Tura, Ɛmiruc a gma, une chose est sûre. Tura ad nefk une question i Leqbayel-agi i k-qqaren. Tura ad sen-d-iniɣ une chose kan ay d-répondin, ah. Akka, Ɛmer a gma? Kemmel, kemmel awal-ik. Tura ad sen-d-nefk une question, ma zemren ad d-rren. Azekka, Lezzayer, xaṭer Lezzayer, c'est un continent. Tu es d'accord avec moi? C'est le plus grand pays en Afrique. Bien sûr. C'est une puissance, l'Algérie. Je suis fier de mon Algérie maintenant. Ṣṣeḥra, ṣaḥit. D acu ad texdem Ṣṣeḥra occidentale? D acu ad texdem? Tesɛa, c'est vrai, tiyutan i yettɛeddayen, llant les frontières, tesɛa ayen d Lmerruk. Mais ẓran une chose, Leqbayel ur tt-ẓrin ara, ẓran acimi ɣelqen les frontières entre le Maroc et l'Algérie, ɣelqen bac ur ttemlilin ara Imaziɣen. Bac azekka ur yettili ara une relation entre Imaziɣen. Exactement. Azekka tasdawit n tmurt n Leqbayel ur tettemlili ara d tesdawit deg winat n Ifri, winat amek s-qqaren, l'URIFA, n Rrif. Ur ttemlilin ara Imaziɣen bac ad circulin. Par contre, les États ttemsefhament am irday, aṭas ur ẓrin ara ccna. Ttemsefhament am irday. Gar-asent, ẓran des intérêts-nsent. Mais ma kini azekka l'Algérie, ad d-nini Ṣṣeḥra-agi, ad sen-nefk une question simple. Ad d-nini que je me retire de Ṣṣeḥra-agi, j'ai rien à foutre, c'est pas mon problème. Je rentre, ad ǧǧeɣ Ṣṣeḥra-agi i Lmerruk. Est-ce que Lmerruk-agi ad tkemmel, il va te soutenir? Une question. Amek? Est-ce que Lmerruk, ufan, est-ce que Lezzayer ad tejbed iman-is deg Ṣṣeḥra? Est-ce que le Maroc ad tkemmel il va soutenir la Kabylie? Même avec le problème de Sahara occidental, ils sont condamnés à trouver un terrain d'entente. Semḥ-iyi, Tebboune dernièrement, semḥ-iyi, Tebboune, il a dit dernièrement, c'est pour ça que j'apprécie maintenant ce bonhomme. Je l'ai dit hier, j'ai dit vive Tebboune maintenant, parce que ḥemmleɣ irgazen, ḥemmleɣ irgazen yettnaɣen ɣef tmurt-nsen. Il a fait des actions ces derniers temps, aucun président di Lezzayer i t-ixedmen. Vis-à-vis de l'extérieur et de l'intérieur. D argaz almi d tamayin akkin. Vive les hommes. Acu d-yenna Tebboune? Yenna-ak, la période de terrorisme, mes enfants, il y avait 300 Algériens au Maroc, ils étaient traités de terroristes. Yenna-as le vrai terrorisme di Lmerruk i yella. D'accord. Yerna xedmen-d un visa pour les Algériens pendant la période de terrorisme. Ma ur tesɛiḍ ara nnif ur k-id-yaf lexrif, ferme les frontières à vie. À vie. Elle a raison. C'est pas par rapport au Sahara occidental, par rapport au manque de respect aux Algériens. Clair et net. Ad d-rnuɣ une chose, Leqbayel ur ttẓallan ara. Ǧamal Azaɛim, anda teṭṭfeḍ? Amek? Ǧamal Azaɛim, anda? Je pense qu'elle est aux frontières marocaines. Je connais pas très bien son histoire. Ṭṭfen deg Lmerruk. Ah, ur ẓriɣ ara. Livré par les services secrets marocains et l'Algérie. Ah oui. Ah oui. Non, non. Melmi, attends, ad k-d-iniɣ, melmi i yella le conflit, l'Algérie, algéro-marocain, melmi i yella? Amek? Melmi i yella le conflit entre l'Algérie et le Maroc? En 63. Ṣaḥit. Le MAK est créé en 2001. Ouais. En 22 ans, le Maroc t'a soutenu en 22 ans? Amek? En 20 ans, en 22 ans, est-ce que le Maroc t'a soutenu? Comment il n'est pas soutenu? Est-ce qu'il a soutenu le MAK? Est-ce que temmeslay-d fell-as le Maroc? Non, jamais. Le Maroc, il a profité de l'occasion, il veut refaire 63. Il veut refaire le 63. Il a une dent contre l'Algérie. Il a une dent contre l'Algérie, il trouve des tatous qui le soutiennent. Ah, c'est yettaken afus. Mais azekka, lukan ad teṭṭerḍeq la première balle ay yeffɣen entre l'Algérie et le Maroc, le peuple algérien va attaquer la Kabylie. Et c'est qui le responsable? C'est Ferhat Mehenni. Ah oui. Ce qui est logique. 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 Ah oui. Est-ce que vive le Maroc, vive le roi, est-ce qu'il y a un conflit, la Kabylie, le Maroc, ça veut dire ils vont attaquer la Kabylie. Ils vont attaquer la Kabylie. Il faut maîtriser d'abord l'intérieur pour s'attaquer à l'extérieur. Tura mi d-nniɣ tikkelt iɛeddan, le problème c'est algéro-kabyle, ilaq ad yeqqim deg Lezzayer taggara-nneɣ. Neqqar belli que à l'ONU, il nous a soutenu. Semḥ-iyi, leɛnaya-k, ma d iyi-tsemḥeḍ, ḥemmleɣ ad waliɣ les commentaires, aql-aɣ la nekk akked ass-agi, ad neḍs ciṭuḥ. Wagi isem-is Aqbayli idurar. Ad k-yeqqar, monsieur le politicien, je suis pas un politicien, je suis un artiste, je suis un Kabyle révolté et contre la ḥugra. D'accord? Et contre le mensonge. Tagi, c'est le premier point, je me présente. Yenna-yak, monsieur le politicien, est-ce que ton Tebboune peut parler devant Macron? Réponds-moi. Et je te réponds. Monsieur Tebboune, il t'a mis ton Macron à genoux. Hein? Yaxi yeḥbes même l'ambassade-nneɣ ikcem-d. Tebboune, Macron i d-idemandin des excuses. I Tebboune neɣ Tebboune? Awdi, qader tirgaz-nni a ddin Ṛebbi, ur sseglafet ara. U mačči waḥed 4 neɣ 5 mois kullec yeɣleq. Aucune relation avec la France. Voilà les bonhommes. Wallah, ya lukan yerra, et pourtant j'étais contre lui au début, 2020, 2020. Mais aujourd'hui, je l'apprécie. Je l'apprécie. J'apprécie ses positions. A lukan, yewweḍ almi sen-yenna, yewweḍ almi d asen-yenna, wigad-agi yettqelliben ad xerben tamurt. Je vais aller jusqu'à 30 ans de prison. Si c'est pas assez, nǧuz liɛdam. Vive Tebboune. Oui, monsieur, on passe. On passe à la guillotine, et casse-toi. Casse-toi. Wow. Jusqu'à quand? Oui, malheureusement. Eh, comme ça, mais on finit comme ça. Ǧǧet, netta, Amek i d-tenniḍ, netta yenna-d ayen i iwala, nekkni nenna-d ayen i nwala deg wallaɣ-nneɣ, netta yenna-d ayen i yellan deg wallaɣ-is. Nek, ma quand est-ce qu'il peut parler avec Tebboune? Tura, aṭas i iɣelḍen iman-nsen, wanaɣ. Non, c'est bien de, Abrahim a gma, je sais ce que je fais, c'est bien de leur répondre, akkagi, bac ahat ad asen-nessukkes allaɣ-nsen. La semaine prochaine ad xedmeɣ un live avec une perceuse. Ad tt-ceɛleɣ, ad xedmeɣ kan akkagi akk live. Balak ahat ad sṭerḍqeɣ leur cerveau. Ad faqen belli aql-aken dans la merde. Amek? Nnan ilaq ad nessebɛed tura Leqbayel-agi. Tura nekkni, ixef tasertit i nxeddem, ayen i ixeddem Ferḥat Mhenni. Ilaq ad tili l'opposition. Ilaq ad nemmeslay. Ayen i yessexṣar ad t-id-nini. Akken a gma, vive Tebboune. Ad t-id-nini, ad t-id-nini, ayen i yessexṣar ad t-id-nini. Tfehmeḍ? On n'est pas des vivistes. Ça veut dire nekkni ur neqqar ara vive. Nekkni ayen i k-iceɣben. Ɣanya Ayt Mesbaḥ, crois-moi, lukan zmireɣ ad kem-id-ssaliɣ, ad kem-id-ssaliɣ a weltma. Y a pas de souci, ma atan kksen-iyi cette option, ur zmireɣ ad d-ssaliɣ lɣaci di la page. Ma tebɣiḍ azekka, ad am-d-fkeɣ numéro de WhatsApp, tu interviens avec un grand plaisir. Kemmel awal-ik, a Ibrahim. Nekkni ayen i k-iceɣben d tamurt n Leqbayel, ni Ferḥat Mhenni, ni personne, nekkni nettmeslay, tfehmeḍ, nekkni ur nxeddem tasertit akken i ixeddem Ferḥat Mhenni, ayen i iɣelleḍ neqqar-it-id avec des preuves, ur nettcemmit, mačči d acemmat i nettcemmit, neqqar-d, non, non, d aseɣleḍ i yesseɣlaḍ Leqbayel. Quel mensonge! Netta ilaq ixeddem akkagi bac ad yidir kan à l'aise. Bac ad yidir à l'aise, parce que ayɣer? Y a pas que Brahim neɣ Ɛmiruc neɣ Ṭeyyeb i yettwalin timsal akkagi. Lukan le projet-ines il tient debout, il tient la route. Acḥal msakit les grosses têtes, des grands intellectuels, ad ten-tebɛent irkul. Y a personne. Ça, c'est une réponse. Dagi, Leqbayel, ils ont appliqué le proverbe-nni, la meilleure réponse à un imbécile, c'est le silence. Efk-iyi-d un intellectuel, efk-iyi-d un élément de 80, neɣ après 80, qui soutient le mouvement le MAK. Aucun. Aya Ṭeyyeb a gma, on n'est pas là pour se voiler la face. Aucun. Mais le problème, c'est que lukan ad d-tiniḍ akka, qqaren akk, ils sont des, akk i d-yeẓḍa Saɛid Saɛdi, c'est un traître. C'est un vendu. Alors, je suis fier d'être KDS. C'est pour ça. Parce que Saïd Saadi, c'est un KDS. Matoub, c'est un KDS. Malika Matoub, c'est une KDS. Je suis fier d'être parmi ces gens. Idir, c'est un KDS. Je suis fier d'être parmi ces gens-là. Ur ttiliɣ ara akked yiɣyal. Leḥwa akked yizmawen, xas d les KDS. Ad tebɛeɣ kan iɣyal am wigad-agi pour éviter l'étiquette KDS. Je la porte, ad d-aɣeɣ une casquette, ad s-semmiɣ dagi KDS. Asaru-iw sawal-agi KDS. Bla Rebbi ar tt-id-aɣeɣ. Mais aɣbel. Ẓer le plus grand problème, a Ɛmiruc a gma. Wali i yettcemmiten Leqbayel. Wali niveau-nsen. Wali wid i yettmeslayen yal ameslay. Wali wid i yettɛeyyaren. Wali ma tettmeslayeḍ f yergazen am wigi. Rran-tt-id fell-i, ay aḥbib-iw. Ad k-qqaren Ɛmiruc ireggem Leqbayel, fket-iyi-d un live. Ma d tirgazin i tellam, anda d-regmeɣ Leqbayel? Nekk yefkan akk aqerru ɣef Leqbayel. Regmeɣ Leqbayel. Nekk ad d-ihḍer fell-ak, nekk zemreɣ ad d-hedreɣ fell-ak. Leɛwayer am wigad-agi, nekkini regmeɣ Leqbayel. Nekkini ur sɛiɣ ayen ad yid-k neɣ ad d-iniɣ tidet. Est-ce que Ɛmiruc yergem Meqqran Ayt Lɛerbi? Jamais. C'est mon frère. Eǧǧ-iyi kan ad kemmleɣ, eǧǧ-iyi ad kemmleɣ. Est-ce que yergem Nurdin Ayt Ḥemmuda? Est-ce que yergem Bouaziz Ayt Cebbib? Yexdem d amakist. Jamais, je l'apprécie. Je l'apprécie, Bouaziz. C'est mon idole. Est-ce que tregmeḍ win atan i s-qqaren, l'URCD, iruḥ i Muḥsen Belɛebbas? Jamais. Jamais. Est-ce que tregmeḍ Karim Tabou? Jamais. Ṣaḥit. Est-ce que tregmeḍ akk Leqbayel i yellan deg tsertit aujourd'hui xeddmen tasertit? Wigad-agi d-tessitiḍ akkagi akk d atmaten-iw ad mmteɣ fell-asen. Semmeḥ-iyi kan, axaṭer tura nekk les lives-inu ttdécortiquer-ten. J'ai répondu à Tabou, j'avais la rage contre lui parce que c'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup. Asmi sliɣ, il a signé la feuille de route avec Rachad. Nniɣ-as, a yemma, Un tabou. Tabou, Tabou, pour moi, il a le statut d'un président de la République. Tabou, je m'incline devant cette grande personnalité. Asmi sliɣ, il a signé la feuille de route, je lui ai répondu, asmi d-yexdem une déclaration, je ne fais pas partie du RCD, seg wass-n il est dans mon cœur éternellement. Ah, moi, je... Ad d-rreɣ deg umtiq-ik. Acimi i d-terriḍ deg wannect-agi, de cette façon? Parce que ẓriɣ i wacu i d-terriḍ. Parce que dadda-k, baba-k neɣ dadda-k, am wi qqaren, yella deg le FFS. Oui. Twalaḍ acimi i yennuɣ, acimi i yennuɣ. Asmi yennuɣ f tmurt taqbaylit, yennuɣ bac ad tili tmurt taqbaylit libre, neɣ ala? Ass-a ad twaliḍ yiwen qui représente, c'est un cadre du FFS, yexdem l'alliance avec Rachad, c'est normal, tu vas réagir de la même façon. Ass-a d amek dadda yemmut, tamurt taqbaylit, kečč ad truḥeḍ ad txedmeḍ l'alliance avec les extrémistes. Semmeḥ-iyi kan dqiqa. Tu vas réagir de la même façon. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, ass-agi jhed live-agi. Ad ttalin soi-disant les têtes akka i ḥemmleɣ. Wagi ad ak-yeqqar, yesma iman-is Jour et Nuit. Ayen-ak, tu peux répondre à cette question. Ton père assassiné par l'Algérie. Et puis tu défends la Kabylie. C'est ta mère qui te l'a dit. Oui, effectivement. Mon père assassiné par l'Algérie. 250 000 personnes assassinées par qui? Par des gens comme vous. Mon père était assassiné par l'Algérie. Mais qui a mis mon père dans cette situation? Après, mon père assassiné, ass-agi yewweḍ meskin, d ass yecban ass-a i yemmut, le 17 juillet, dans minuit. À cette seconde où je vous parle, mon père était en plein accrochage. Mais qui avait poussé mon père de quitter Blida en tant que militaire, de prendre les armes? Il était où cette personne après? Il a eu une villa en Suisse. Il a eu une villa à Hydra. Son fils, il l'a vendue à 57 milliards. Il a une villa à 3 millions d'euros en Suisse. Et moi, j'ai quoi? Et moi, j'ai quoi? C'est pour cette raison que je défends pas, que je défends, pardon, que je défends. Les jeunes Kabyles, ils tombent pas dans le piège de Ferhat Mehenni, ils vont rester orphelins comme moi. Monsieur. Ferhat Mehenni, il est en train de jouer le même jeu que le Hocine Aït Ahmed en 63. C'est bon, on arrête là. C'est légitime, c'est légitime. Que baba yeǧǧa-yi-d à 7 mois. Baba yeǧǧa-yi-d à 7 mois. Oh. Je ferai la même chose, c'est normal, c'est pas normal que le leader yettɛici comme un roi avec warraw-is ɣran akk, yessufeɣ-iten-id akk, c'est des cadres un peu C'est des cadres, c'est pas un cadre, nekkini, ha? Nekkini kkreɣ d orphelin, yemma tessufra fell-i bac ad yi-d-trebbi. Wiyaḍ ad ten-ttwaliɣ ad ttɛicin comme des princes, une villa à Hydra, vendue au frère Collinet à 57 milliards. Ay d-iniḍ keččini, ça c'est un combat politique. Ḥadret iman-nwen a Leqbayel. Ferhat, il veut faire la même chose. Et croyez-moi, croyez-moi, ad yili un conflit très grave, lui il va s'arranger avec le pouvoir, kunwi ad teqqimem ɣef tqerɛet. Attention. Oui, mais la contradiction, les militants, il y a la contradiction. Baba-k, asmi i d-yeffeɣ, yemmut, yennuɣ f Lezzayer, asmi yeẓra belli le clan de Oujda i d-ikecmen, yekcem belli ad ineɣ f tmurt taqbaylit. Exactement. Ad nexdem kan une comparaison, ad nexdem une comparaison. Aujourd'hui, tamurt taqbaylit, on va dire, tettwaḥqer. Le MAK yeffeɣ-d f annect-agi. Ça veut dire, imdanen i ikecmen lḥebs, i yemmuten ass-agi, ma mmuten f tmurt taqbaylit, azekka, on va les traiter comme des traîtres. Serḥi, juste un point, fehmeɣ-k. Tamurt taqbaylit ur tettwaḥqer ara. Il y a des millions de Kabyles ttɛicin sur le sol national, lukan ḥulfan i tmeḥqranit, atan ffɣen-d. Au contraire, wi iḥeqren tamurt taqbaylit, Ferḥat Mhenni. Ass-agi tamurt taqbaylit ad tettɛici merveilleusement. Ẓriḍ ass-agi ur tezmireḍ ara ad d-thedreḍ la politique di la Kabylie. Ur tezmireḍ ara. C'est l'étranger qqaren tamurt taqbaylit terwi, txelleḍ, attan akka, attan akka, pour tout simplement influencer les gens. D'accord. Ferḥat i yebɣan ad ten-yawi ar lgirra, Leqbayel ad s-qqaren ala. Leqbayel on est bien. Ẓriḍ, Leqbayel ttɛicin à 200 à l'heure. Aql-in di Tizi Uzzu, di Bgayet, di Tubiret, un peu partout. Ɛuhdeɣ-k s Rebbi, ar la paix totale. Ma d wigad-agi i yebɣan. Le sens i bɣiɣ ad d-iniɣ, Ɛmiruc a gma, ilaq ad fehmen Leqbayel. Dadda-k, neɣ amek i teqqarem ɣur-wen, baba-k, neɣ dadda-k, ur ẓriɣ amek i teqqarem. Akka. Oui. Baba. Baba-k, ass-nni yennuɣ f Lezzayer. Ufan i yebɣa, c'est quelqu'un de, on va dire, c'est quelqu'un de matérialiste, neɣ d amdan i yebɣan un poste, neɣ kra, ass-nni yennuɣ f Lezzayer. Ẓriɣ Leqbayel ur sɛin aucune chance. Ad dduɣ d Lezzayer f iman-iw, ad uɣaleɣ, ad sɛuɣ déjà directement un grade de colonel, parce que wid i yennuɣen deg lgirra-nni, ffɣen direct, c'est des colonels. Officier de l'ALN pendant la guerre, baba, ay aḥbib. Il était sur tous les journaux français. Yesderwec Fransa, ssawalen-as di Fransa le terroriste algérien. Pendant la guerre d'Algérie, baba, il était responsable du groupe de choc. Ah oui, akken xellas iɛerruḍen-agi win terwed ar yemmut. Ah, voilà. Alors, ur tettkellixem ara i mmi-s. Mmi-s ur tettkellixem ara. Nekkini ur qebbleɣ ara ad tkellxem i warraw n Leqbayel am nekk. Voilà. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ belli baba-k ufan i yebɣi ad yili, ça veut dire, yebɣa ad yekcem dans les rangs. Azekka, ass-nni d-iɣrem belli ad ddmen leslaḥ pour combattre deg tmurt taqbaylit, ad s-yini xaṭi, nekk ad ruḥeɣ, nekk je suis algérien, nnuɣeɣ ɣef Lezzayer, ad yekcem direct i grade colonel. Akka neɣ mačči akka? Ouais. Akka? Ouais. Akken i d-yesker, akken i d-kkren warraw-nsen akk, teẓriḍ amek i d-kkren? Xaṭi, d nnif i t-yewwin, d nnif, teɣra teqbaylit, yeẓra lbaṭel, yeẓra lbaṭel, yekcem le clan n Wejda, ur iqebbel ara, ufan i yeddi d le clan n Wejda. Ɛmiruc, ass-agi ur ẓriɣ d acu ad tuɣaleḍ. Ah oui, eh oui, eh oui. Wagi yeqqar-as kan Ayt Ḥmed est un traître. J'ai pas dit ça, wagi c'est le langage du MAK. Ayt Ḥmed, je respecte son parcours politique durant la Révolution, 54-62, yebda en 49 le combat, mais en 63, en 63, nekk ur zmireɣ ara ad as-semḥeɣ. Point à la ligne. Point à la ligne. Mais ceux qui ont traité Lḥusin Ayt Ḥmed, c'est un traître, d le MAK de la place de Stalingrad devant tout le monde. Très bien. Très bien. Et le problème, Mass Ferhat Mehenni, il n'a même pas dénoncé un Chtagir, sinon, D lɛib acu d-yenna. Non, c'est une vengeance. C'est une vengeance. Parce que Lḥusin Ayt Ḥmed, il a laissé un testament à son fils. Medden akk zemren ad d-asen. Iqbayliyen akk zemren ad d-asen, sauf Ferhat Mehenni. La preuve, ilḥeq ar din en Suisse, Jugurtha, il l'a viré. Yessufeɣ-it-id. Il a voulu prendre la parole, il n'est jamais de la vie. Un géant comme Lḥusin Ayt Ḥmed, même si j'ai cette histoire de 63 qui me tient à cœur, mais je crache pas sur Lḥusin Ayt Ḥmed. Iɣaḍ-iyi lḥal ayen yexdem en 63, mais je respecte son parcours. Yexdem même le premier braquage i yettwaxedmen en Algérie, d Lḥusin Ayt Ḥmed di Wehran avec Boudiaf pour acheter des armes, pour prendre le maquis. Alors aujourd'hui, ur zmireɣ ara. Xas ad bɣuɣ ad d-iniɣ leɛǧeb fell-as, j'ai pas le droit. Je dois respecter son parcours. Mais le mercenaire Ferhat Mehenni, il a laissé ses militants de le traiter en plein place de Stalingrad de traître. J'ai la vidéo. Rxis deg-sen ad d-inin lḥaǧa, ḍeggreɣ la vidéo. Voilà, en présence de Caɛban Ɛmer Xuǧa. Ferhat Mehenni, il était du FFS. Ass-agi commencé amennuɣ, il est du FFS. Akken ma llan akk, ils étaient tous du FFS. Akk c'est des enfants d'Ayt Ḥmed réellement. Ah, c'est une formation de Ayt Ḥmed. Il a formé pas mal d'agents, d imdanen i ixeddmen tasertit aujourd'hui. Ouais. Acḥal i yellan yid-s. Ah ouais. Aujourd'hui, c'est des acteurs politiques. Ouais. Tamam. Alors, c'est le père, pour moi, j'appelle Ayt Ḥmed, c'est le père de formation politique. Netta i ixedmen la formation politique i Leqbayel. Mbeɛd, yal yiwen d acu i t-yewwi, yal yiwen anda i iruḥ, anda i yewwi. Il impose rien à personne. Tamam. Mais Exactement, a gma. Baba yemmut pour la liberté, pour la démocratie. Exactement. Wagi, au moins, Amayas Arezqi, merci a gma pour ton commentaire. Au moins, tu respectes les morts. Xas le MAK i tella ak qadra. Waḥeq Rebbi, il y a des militants du MAK i ssneɣ di Kanada, ar ass-agi ttqadareɣ-ten am atmaten-iw. Mais je les condamne de l'autre côté. Lukan d ṣṣeḥ ḥemmlen taqbaylit, d netta ad d-réagin d les premiers. Ad sen-inin i yiqjan-agi, mačči akka kan nneɣ. Ur reggmet ara atmaten-nwen, ur ṭṭeyyiḥet ara watmaten-nwen, ur ttakkuzit ara atmaten-nwen. Du moment qu'ils ont rien fait, ils sont la même chose. Pour moi, je les classe de la même façon. D taqbaylit ad nehder. Neɣ ala? Axaṭer aṭas i yeẓran deg Leqbayel, nekkini, ce qui m'a vraiment choqué, Ɛmiruc a gma, ad tettmeslay d yimdanen f Ɛmiruc neɣ f Ẓriɣ a gma Rezqi, ẓriɣ t'es pas du MAK. Xas du MAK i telliḍ, je dois te respecter parce que tu parles bien. Voilà. Ad trépondiḍ en même temps les commentaires, parce que aṭas, balak ur tettwaliḍ ara les commentaires, a Brahim a gma, ur ilaq ara neǧǧ lḥaǧa ad tɛeddi. Quand il s'agit d'un commentaire important, on doit répondre parce que neḥwaǧ akk Leqbayel. Neḥwaǧ akk Leqbayel ad d-ldin i wallen-nsen. Voilà. Xas d amakist ay yili, xas d amakist ay yili, ma yessen ad yehder d gma. Voilà, je suis clair. As-iniɣ i Leqbayel, ḥṣut-iyi-d mliḥ. Baba-s n Ɛmiruc, ass-nni i yerfed sslaḥ contre l'Algérie, ass-nni, dayen, ifuk fell-as winat. Kksen-as même le statut de cahid. Oui, ur t-yesɛi ara. À demain. Arǧa tura. Arǧa, safi. La pension, yemma-s ur tesɛi ara la pension n ccuhada. Jamais on a touché un centime. Parce que yekker-d i tmurt taqbaylit. Exactement. Ad nuɣal ar dayen. Ferḥat Mhenni. Yemma-s, ad as-yenfu di talwit, tettouchi la pension n ccuhada. Ferḥat yekker-d s pension n ccuhada. Akka neɣ mačči akka? Oui. Di leɛmer i yexdem deg lḥayat-is. Semḥ-iyi ad gezmeɣ awal. A tagi mmektaɣ-tt-id, très important i Leqbayel. Ferḥat, il a eu en 1992 une licence de moudjahidine d'un bar. Parce que bac ad teldiḍ un bar en Algérie, il faut avoir une licence de moudjahidine. Licence n ccuhada. N ccuhada. On est bien d'accord. Ar tura mazal txeddem fell-as di Lezzayer. Ma d argaz i telliḍ, err-asen-tt. Annaɣ, tura nedderwec neɣ amek? Ar ass-agi mazal txeddem fell-as la licence-nni. Yessekra-tt. Safi Lezzayer diri-tt, idrimen-is lhan. En 92. En 92. En tant que fils de chahid. Muḥemmed ara tameḥqranit, ilaq ad d-iniḍ ṣṣeḥ. D'accord, ad d-iniḍ balak neḥqer, neɣ Ferḥat tenna-d awal, ilaq ara. Atan dadda-s-agi n Ɛmiruc, baba-s, yettwaḥqer deg tmurt n Lezzayer, kksen-as acimi yettwaḥqer, parce que yennuɣ ɣef tmurt taqbaylit. Kksen-as même le statut-nni, ayen i yettgullu akken di Fransa, kksen-as-t. Yemma-s neɣ tameṭṭut-is ur tettaɣ ara pension n ccuhada. Yemma tedder d taẓawalit, tedder d taẓawalit meskint, paix à son âme, teṭṭef di nnif-is, ass-agi iqjan n Ferḥat, il la traite de, ur ttkemmileɣ ara awal. Ah, voilà. Voilà. Akini tura mačči d taqbaylit. Inɛeddin teqbaylit am ta, akken teqqar Malika Meɛtub. Inɛeddin teqbaylit am ta, fkiɣ-awen-tt. Mačči kan d aɛrab ara uɣaleɣ. Allah a sidi. Tura akka kan l'histoire, ad d-nini amdan l'histoire, baba-k yemmut, kksen-as le statut n ccahid, ur sɛiɣ ḥetta, yemma-k ur tettaɣ ara pension, ur tettaɣ yemma-s n Ferḥat, ad tt-yenfu di talwit daɣen. Mačči ala yemma-s, ad tt-yerḥem Rebbi, Nna Wiza. Paix à son âme. Paix à son âme, Nna Wiza, elle a rien à voir avec tiyemmatin, ttqadareɣ-tent. Mais c'est que le problème, en 92, i d-yewwi netta la licence d'un bar. Ar tura txeddem fell-as. Tkerheḍ l'Algérie deg ras n la licence-nni, ya. Nekk ur ččiɣ ara si l'Algérie. Ar tura ttɛiciɣ si ṣurdi-nni. Aw, ar tura. Fils de chahid, yesɛa une licence. Yesɛa une licence, yessekra-tt, ouais. Ouais, ouais, yesɛa une licence. Yewwi-tt-id en 92. Ça veut dire fils de chahid, ça a une licence, des bars, ouais. Licence 4. Ah ouais, ouais, ouais. Il y a que les enfants de chouhada qui ont le droit d'avoir une licence pour ouvrir un bar. Ur tettu ara daɣen netta iruḥ yexdem, nitni s-qqaren akken, l'école du cadi. Keččini ur k-d-tṣaḥ ara ad txedmeḍ annect-agi. Ulac acu i d-iṣaḥen nekkini, ṣaḥent-iyi-d rregmat n le MAK, d ay d-iṣaḥen. Iṣaḥent-iyi-d rregmat. Les Arabes ne voulont pas de toi. Allez, casse-toi. Allez, sors de ma page. Ixdem lgirra. Ixdem lgirra. Yerna lgirra nniḍen. Y a pas d'Arabe en Algérie, ay aɣyul. Voilà. Ok, a ḥbibi-w, ad ten-neǧǧ di lɛezza d lḥerma. Mazal azekka, mazal sel azekka, akkagi. Win yeɛyan ad yeḥbes. Ssawleɣ-awen-d ar lehna. Ssawleɣ-awen-d ar talwit. Nniɣ-awen-d ǧǧet-iyi tranquille un milliard de fois, tebɣim ara. Ih, tura, win yeɛyan ad yeḥbes. Di ccṛeɛ, yak tebɣam ad yi-tenɣem? Ayyaw ad yi-tenɣem, je suis là. Vous êtes des terroristes. Nniɣ-awen-t-id il y a 3 ans, 2 ans de ça. Nniɣ-awen-t-id, je serai la première victime assassinée par le MAK. Asmi leḥḥun les gardes du corps n Ferḥat à Paris, xeddmen akka i tserwalin-nsen armées. Rewleɣ si Paris. D'accord, rewleɣ parce que ẓriɣ j'ai affaire à des lâches, ils sont capables de me tirer dessus. C'est des terroristes. Ṣaḥa. Nniɣ-asen, aql-i kecmeɣ ɣer tmurt, nneɣt-iyi. Umneɣ belli ad yi-nɣen. Ar tura ẓriɣ belli ad yi-nɣen. Tura akkagi, umneɣ belli ur ttɛeṭṭileɣ ara ad yi-nɣen. C'est sûr ad yi-nɣen. Ma wen-qqimeɣ d aɣbel. Mi truḥ-iyi kan yiwet lḥaǧa. Yiwet lḥaǧa kan deg wacu teḥreq tasa-w. J'aurais aimé être votre première victime. Je vais être le deuxième, maɛlic. C'est mon dernier mot. Je vais être le deuxième, maɛlic. Mais j'aurais aimé prendre la première place. La victime du MAK assassinée. Allah ghalib. C'est pas moi qui ai eu la première place. Il y a quelqu'un d'autre qui l'a eu. Paix à son âme, ad t-yerḥem Rebbi. D'accord ? J'aurai la deuxième place. C'est pas grave, je vous attends. Ayyaw ay atmaten. Tanemmirt-ik a Brahim a gma, iḍ ameggaz. Ton dernier mot, ton dernier mot, yeččur wul-iw, wallah. Surtout ass yecban ass-a. Ass yecban ass-a. Le moment-agi ma hedreɣ, mon père était, le 17 juillet 64, le 16 au soir, il était en plein accrochage. Nekkini i d-regmen lxubata am igad-agi, arraw-agi, arraw n Fransa. Acu ad xedmeɣ? Allah ɣaleb. Non, mais je comprends. Je préfère ad ḥebseɣ live-agi, xaṭer ma ulac, ugadeɣ ad sxeṣreɣ, Leqbayel ur yessinen ara ad sxeṣreɣ. Arraw n lḥerka. Nekkini, personnellement, ad k-d-iniɣ, baba-k ad yesgunfu di talwit. Ayen i yexdem mačči d tacmat i d-yewwi. Yexdem ayen i ilaq ad yexdem. Yettwaxdam, c'est quelqu'un de terrain. Yeffeɣ-d ass-agi deg Lezzayer tella deg ṭṭiq. Yeffeɣ-d si Lezzayer, yennuɣ fell-as. Ass izedɣen wayetma-s ad yennaɣ f tmurt taqbaylit, yennuɣ f tmurt taqbaylit. Yeɣli f tmurt taqbaylit. D lɛib ass-agi i icemmet mmi-s, d lɛib fell-aneɣ a Leqbayel, d lɛib. Ma wwet-iyi-d nekk, wwet-iyi-d nekk, ad k-kkateɣ politiquement, wwet-iyi-d nekk ma tzemreḍ. Politiquement, ẓran i sen-d-qqareɣ d ṣṣeḥ. Ils sont même pas, ils sont incapables de répondre à mes questions parce que i sen-qqareɣ d ṣṣeḥ. I tmeṭṭut-nni yeǧǧlen à 17 ans, acu ken-yewwin ar ɣur-s? I winna yemmuten akken yemmut yerra yerɣa, acu ken-yewwin ar ɣur-s? Kenwi d Leqbayel, kenwi. Hina ɛeddi Leqbayel am kenwi. Haya. Baba-k yemmut f tmurt taqbaylit, a Leqbayel, yemmut f tmurt taqbaylit. Amek ad tjebdem tameṭṭut-is neɣ yemma-s n Ɛmiruc, ayen i texdem, c'est un truc de malade. Mačči d taqbaylit-agi, ur ssineɣ ara taqbaylit-agi nekkini. Ur zmireɣ ad d-mmeslayeɣ f tmurt, f teqbaylit am tagi. Amek argaz asmi yennuɣ, ay ufan d c'est un lâche, ɣran-as-d ad yennaɣ f tmurt taqbaylit, asmi xaṭi, d ayennuɣ ɣef Lezzayer, tura ad kecmeɣ deg lqern-agi Wejda, ad awiɣ d acu ay awiɣ, je suis colonel, gradé tout de suite, ad awiɣ f iman-iw, acu i terra tmara, xaṭi, yeɣra-yas-d nnif, yennuɣ f tmurt taqbaylit, yemmut f tmurt taqbaylit, la preuve, Ḥeqq Rebbi. Ḥeqq Rebbi a Brahim, yeččur wul-iw, war d ak-tt-id-iniɣ. Ur ssarameɣ ara, ur ssarameɣ ara i le peuple kabyle ad d-teḍru lḥaǧa. Mais, alukan ad d-teḍru, ar le premier ay irefden leslaḥ avec l'État algérien contre le MAK, yerra ma ur xdimeɣ ara deg-sen, ma ur xdimeɣ ara deg-sen ayen yexdem Ɛmiruc, atayen win ara reggmen akken ur d-yeǧǧi ara argaz. D ayagi ad ṭalabeɣ i Rebbi. Balak qbel ad mmteɣ, j'aurai cette occasion. Seg ixxamen, seg ixxamen, Seg yexxamen. Awer taweḍ annect-a, mais ma tewweḍ. Ayen a xedmeɣ deg-sen, ayen a xedmeɣ deg-sen, ur t-yexdim ara Ɛmiruc pendant la guerre. Tanemmirt-ik, iḍ ameggaz a Brahim a gma, ma ulac ad nessexṣer, ur ilaq ara. Yeččur wul a mon frère, yeččur wul, Allah ɣaleb. Ad yesgunfu di talwit, mačči d tacbiḥt. Yemmut d argaz. Yemmut d argaz. D tacbiḥt i yewwi, d tacbiḥt. Yewwi-tt akk i twacult-ik, akked wayetma-k, akked yessetma-k. Ad s-iniɣ ad yesgunfu di talwit, d tacbiḥt i wen-d-yewwi, mačči d tacmat. Axaṭer keččini d baba-k akk-ya, ini-as yiwen deg wigi i k-ireggmen akka, ad d-yefk yiwen kan deg twacult-is, la famille-is yemmut f Lezzayer. Wagi d ara d-iniɣ. Ini-as wid akk i d-yettmeslayen akka, i k-id-yessexṣaren akka, ad d-yefk yiwen deg twacult-is yemmut f Lezzayer. Arraw n leḥram akked les bâtards. Akked les bâtards. Fkan baba-twen. Ẓer akked les bâtards. Wellah ma yella deg-sen yiwen d argaz. Ɛmiruc, a gma, keččini d ameqqran deg twacult, neɣ d alemmas, neɣ d... D nekk i d-yeǧǧa. Ala nekk i d-yeǧǧa. J'ai des demi-frères, mais baba yeǧǧa-yi-d weḥd-i. Les demi-frères-nni, quand même, deg yemma-k, neɣ... Deg yemma, deg yemma. Deg yemma-k. Ad tesgunfu di talwit. Ah, il avait 17 ans mi yemmut baba. Obligé ad tɛawed ad tezweǧ meskint. Voilà. Ah oui. Bien sûr, c'est ce qui est normal, hein, c'est normal, ad teḍfer iman-is, c'est normal, teḥwaǧ win ad, bah oui, c'est normal. Mais bac ad ẓren Leqbayel kan belli arraw n lquyad. Yefka ara afus, yefka ara afus i tmurt taqbaylit, ad d-ɣer tmurt taqbaylit, ini-as ccwila. Laḥeqq Rebbi ad ak-d-rnuɣ le dernier mot. Xas akken j'ai défendu la mémoire de son père à maintes reprises, belli d amjahed, mi waliɣ les pratiques ay ixeddem, ur zmireɣ ara tura ad amneɣ belli d mmi-s n umjahed. En toute sincérité. Ad kecmeɣ. A baba yettwargam, xaṭer kan d mmi-s n umjahed, ur iqebbel ara ad ttwargamen ccuhada. Ur iqebbel ara, ur iqebbel ara contrat Ayt Ḥmed de traître en plein Stalingrad. Ur zmireɣ ara ad amneɣ. Ça sent mauvais. Nekkni, pour nous, d aqbayli, nnan-d d amujahed, ad nini d amujahed, il y a le témoignage, on s'en fout. J'ai défendu la mémoire de son père en maintes reprises. Mais netta, il a chié, il a chié sur la mémoire de mon père. Wagi d argaz wagi, ur umineɣ ara. Dayen, yeffeɣ-iyi laman-nni sɛiɣ akken. Yeffeɣ-iyi laman. Faysal Kerkuc, ṭṭeyḥeɣ-as s imawlan-is ya Rebbi. Ṭṭeyḥeɣ-as s imawlan-is asmi d-yudder baba-s di Ferḥat. Ulac, semḥ-iyi kan ad d-rnuɣ la dernière. Ad d-rnuɣ la dernière. Iḍelli partagiɣ-d akk acu d-yenna Ben Zdira ɣef l'assassinat de Matoub, que c'est Ferḥat Mhenni qui est complice. Waḥeqq Rebbi ma ufiɣ un commentaire-nsen. Ssusmen akk, uɣalen akk d lxubata. Lukan d Ɛmi, ini-asen yiwen dinna commentaire, as-iniɣ tajmilt-ik. Ini-as ahya ddin n Ṛebb. Ini-as lukan d Ɛmiruc i t-id-yennan ad teččem. Wellah ar akkagi. Rrexs, arraw n lḥerka. Répondit-as i Ben Zdira. Répondit-as. Atah akk les publications xedmeɣ-tent-id. Ben Zdira, il a confirmé qui est derrière l'assassinat de Matoub. Mačči ki t-id-yennan. Répondit-as kan. Rrexs deg-sen. Ur d-yeddi ara aqemmuc. Vive Ben Zdira. Vive Ben Zdira. Vive Ben Zdira d argaz. J'espère que Malika, il va prendre contact avec lui. Xlaṣ tura, d lawan-nni qbiḥ tura. Allez, ay, ad nemmet. Ur d-nuɣal. Ils ont dénigré Takfarinas, ils ont dénigré Maghlat, ils ont dénigré Nordine Aït Ḥemmuda, ils ont dénigré Saïd Saadi, ils ont dénigré Amirouche, ils ont dénigré Malika Matoub, ils ont dénigré Mohamed Larbi, ils ont dénigré Karim Tabou, ils ont, ẓriɣ, le dénigrement ɣur-sen. Ttwaxedmen i wannect-a les macaques. Ih, tura d wagi, ẓriɣ, tenna-d, ẓriɣ, ma tessineḍ, ẓriɣ, awal-agi yeɛǧeb-iyi aṭas. Ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ, mais ad t-id-iniɣ. Il a intervenu un des lives, yenna-as lḥaǧa lɛali i yexdem akk Ferḥat Mhenni, yejmeɛ akk les voyous n la Kabylie ar ɣur-s. Attan ad s-fakeɣ tagi. Yenna-as lḥaǧa lɛali akk les voyous akk n la Kabylie yejmeɛ-iten ar ɣur-s. Taggara nḥebbes live. Dayen, ad ḥebseɣ. Yeččur wul-iw mi tesseḍseḍ-iyi-d. Iḍ ameggaz, tirga lɛali a mon frère.